Ятӏонэрэшъхь. Тхьэм цӏыфхэм хьыкум зэратришӏыхьэрэр зафэ. О хэт ущыщми нэмыкӏ зыгорэ бгъэмысэмэ, зэрэбгъэхыежьын зи щыӏэп. Ар зэрэбгъэмысэрэмкӏэ о зыогъэмысэжьы, сыда пӏомэ адрэр зэрэбгъэмысэрэ ӏофхэр ори ошӏэх. Ащ фэдэ ӏофхэр зышӏэхэрэм Тхьэм шъыпкъагъэм тетэу хьыкум зэратришӏыхьащтыр тэшӏэ. Ау а ӏофхэр зышӏэхэрэр о бгъэмысэхэу щыт пэтми, ори ахэмэ ашӏагъэм фэдэу пшӏэу, Тхьэм ихьыкум къыптыримышӏыхьанэу огугъа? Хьауми Тхьэм ишӏугъэшхо, игушъэбэгъэшхо, ищыӏэгъэшхо зэмыпэсхэу ара? Тхьэм ишӏугъэшхокӏэ уипсэкӏодхэм уафыкӏэгъожьынэу игъо къызэрэпфигъафэрэр къыбгурыӏорэба? Ау уигуркъагъэкӏи, угукӏэ уипсэкӏодхэм узэрафыкӏэмыгъожьырэмкӏи, мафэу Тхьэм игубжырэ ихьыкум зафэрэ къызылъэгъощтым дэжь, Тхьэм губжэу къыптырилъхьащтым хэогъахъо. Тхьэм хэти ӏофхэу ышӏагъэхэм яфэшъуашэр ригъэгъотыжьыщт. Шӏушӏэным ыуж имыкӏхэу, щытхъушхом, лъытэныгъэшхом, мылӏэныгъэм ауж итхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ аритыщт. Ау цӏыфхэу зызгъэкъаигъэхэу, шъыпкъагъэм фэмыӏорышӏэхэу бзэджагъэм зезытхэрэм Тхьэм игубжышхо къалъигъэсыщт. Тхьэм хэти бзэджагъэ зышӏэрэм гузэжъогъурэ гухэкӏыгъорэ къылъигъэсыщт, апэу джуртым етӏанэ мыджуртым. Ау Тхьэм хэтэуи шӏу зышӏэрэм щытхъу, лъытэныгъэ, гупсэфыныгъэ къылъигъэсыщт, апэу джуртым етӏанэ мыджуртым. Сыда пӏомэ Тхьэр цӏыфхэм ятеплъэ емыплъэу цӏыф пстэури изэфэдэхэу щытых. Пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзэ зимыӏэхэу, псэкӏод зышӏэгъэ цӏыф пстэуми Тэурэт хабзэр ямыӏагъэ пэтми, кӏодыжьыщтых. Тэурэт хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэтхэу псэкӏод зышӏэгъэ цӏыф пстэури Тэурэт хабзэм тетэу Тхьэм ыгъэмысэщтых. Сыда пӏомэ Тэурэт хабзэм итхэр зэхэзыххэрэр арэп Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэхэр, Тэурэт хабзэм итхэр зыгъэцакӏэхэрэр ары нахь. Хымэ лъэпкъхэм ащыщхэу Тэурэт хабзэр зимыӏэхэм гурыӏоныгъэу ахэлъымкӏэ Тэурэт хабзэм итхэр загъэцакӏэхэкӏэ, Тэурэт хабзэр ямыӏэ пэтми, хабзэр зыфэдэр зэрашӏэрэр къагъэлъагъо, сыда пӏомэ Тэурэт хабзэм иунашъохэр агухэм арытхагъэхэу зэрарылъхэр а цӏыфхэм къагъэлъагъо. Арэущтэу зэрэщытыр агухэми къаушыхьаты, а цӏыфхэм ягупшысэхэмкӏи зэ загъэмысэ, зэ загъэхые. А ӏофыр арэущтэу зэрэщытыр нафэ хъущт, къэбарышӏоу згъэӏурэм тетэу цӏыфхэм агухэм арылъ шъэфхэм Тхьэм Исус Христос хьыкум зыщатрыригъэшӏыхьащт мафэм дэжь. Джуртхэмрэ Тэурэт хабзэмрэ. Сэ сыджурт оӏо. Тэурэт хабзэм ущэгугъы ыкӏи Тхьэр сэшӏэ пӏозэ узщэтхъужьы. Тэурэт хабзэм итхэр зэрэуагъэшӏагъэм пае, Тхьэр зыфаер ошӏэ, дэгъур зыфэдэри зэхэпшӏыкӏын плъэкӏыщт. Шӏэныгъэ пстэури, шъыпкъагъэ пстэури зэрыт Тэурэт хабзэр о пӏэ илъэу, нэшъухэм уряпэрытэу, шӏункӏыгъэм хэтхэми урянэфынэу узщэгугъыжьы. Шӏэныгъэ зимыӏэхэм агурызгъэӏощтыр орэу, Ныбжьыкӏэхэми ӏофхэр языгъэшӏэщтыр орэу узщэгугъыжьы. Нэмыкӏрэ цӏыфым ӏофхэр еогъашӏэх, о пшъхьэ еогъашӏа? Цӏыфхэр мытыгъонхэу яоӏо, о пшъхьэкӏэ отыгъуа? Зинэ умышӏэ цӏыфхэм яоӏо, о пшъхьэкӏэ зинэ ошӏа? Тхьэ нэпцӏхэм ашъо теплъэхэр зэпэсхэрэп, тхьэ нэпцӏхэм ашъо теплъэхэр зэрыт унэхэр о пшъхьэкӏэ охъункӏэха? Тэурэт хабзэр зэрэуиӏэм пае узщэтхъужьы, ау Тэурэт хабзэм итхэм узэрэтекӏырэмкӏэ Тхьэр огъэпыута? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу шъощ пае хымэ лъэпкъхэм щыщхэр Тхьэм ыцӏэ ехъоных. Сунэт уашӏыгъэу щытыным пкӏэ иӏ, Тэурат хабзэм итхэр зыбгъэцакӏэхэкӏэ. Ау Тэурат хабзэм итхэм уатекӏмэ, сунэт уашӏыгъэу ущыт пэтми, сунэт уамышӏыгъэм уфэд. Сунэт амышӏыгъэ цӏыфым Тэурат хабзэм иунашъохэр ыгъэцакӏэхэмэ, сунэт амышӏыгъэу щыт пэтми, Тхьэм ар сунэт ашӏыгъэ цӏыфым фэдэу ылъытэнба? Ащыгъум зы пкъымкӏэ сунэт амышӏыгъэ цӏыфэу Тэурат хабзэм итхэр зыгъэцакӏэрэм о сунэт уашӏыгъэр уигъэмысэщт. Сыда пӏомэ, Тэурат хабзэу тхыгъэр о пӏэ илъэу ыкӏи сунэт уашӏыгъэу ущыт пэтми, Тэурат хабзэм итхэм уатекӏы. Сыда пӏомэ итеплъэкӏэ джуртым фэдэу къэлъагъорэр арэп джурт шъыпкъэу щытыр, сунэтэу пкъым къыхэщэу ашӏырэри арэп сунэт шъыпкъэу щытыр, ау Джурт шъыпкъэу щытыр ыгукӏэ джуртэу щытыр ары. Сунэт шъыпкъэу щытыр сунэтэу гум илъыр ары. Ар зыпкъ къикӏырэр тхыгъэ горэу арэп, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ары нахь. Ащ фэдэ цӏыфым ищытхъу цӏыфым ыдэжь къикӏырэп, Тхьэм дэжь къекӏы нахь. Ящэнэрэшъхь. Ащыгъум джуртэу ущытыныр сыд фэда зэрэнахьышӏур, е сунэт уашӏыгъэу ущытыным сыд ишӏуагъэу къакӏорэр? Лъэныкъо пстэумкӏи ишӏуагъэу къакӏорэр бо ины. Ыпэрапшӏэу Тхьэм ежь игущыӏэхэр къызӏэкӏилъхьагъэхэр джуртхэр ары. Ахэмэ ащыщхэу куп мышъыпкъэхэу къычӏэкӏыгъэхэмэ, ахэмэ ямышъыпкъагъэ Тхьэм ишъыпкъагъэ ыгъэкӏодыжьышъущта? Хьау, ыгъэкӏодыжьышъущтэп. Тхьэр сыдигъуи шъыпкъэ, ау хэтрэ цӏыфи пцӏыус, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. О Тхьэ, гущыӏэхэу къапӏохэрэмкӏэ узаф, уагъэмысэми, уишъыпкъагъэ нафэ хъущт. Тэ тибзэджагъэ Тхьэр зэрэшъыпкъэр нахь къегъэнафэмэ, сыд тӏона? Игубж къызытырилъхьэкӏэ Тхьэр мызафэу тӏона? Цӏыфхэр къызэрэгущыӏэхэрэм фэдэу ахэр къэсэӏох. Хьау, ар хъухэщтэп, Тхьэр зафэ. Тхьэр мызафэмэ, дунаим ицӏыфхэм сыдэущтэу хьыкум атришӏыхьашъущта? Зыгорэм мырэущтэу къыӏонкӏи мэхъу, Сэ симышъыпкъагъэ Тхьэр зэрэшъыпкъэр нахь къыгъэнафэу, Тхьэм ищытхъушхо цӏыфхэм нахьышӏоу къаригъэлъэгъумэ, псэкӏод зышӏэрэм фэдэу Тхьэм сыда сызкӏигъэмысэщтыр? Шӏугъи къыхэкӏыным пае бзэджагъэ тшӏэна? А гущыӏэ дэдэхэр тыжэ къыдэкӏыгъэхэу аӏозэ, цӏыф заулэхэр ӏэягъэкӏэ къытегущыӏэх. Тхьэм ащ фэдэ цӏыфхэм яфэшъуашэ аригъэпщыныжьыщт. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыф зи щыӏэп. Сыд етӏанэ тэ джуртхэр нэмыкӏ цӏыфхэм анахьи танахьышӏуа? Хьау, тэ зыкӏи тэнахьышӏоп. Джурт пстэури, нэмыкӏ лъэпкъхэм ащыщ пстэури псэкӏодым ыӏэ зэрилъхэр къэдгъэнэфагъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыф зи щыӏэп. Зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ цӏыфи зи щыӏэп. Тхьэм игъогу лъыхъурэ цӏыфи зи щыӏэп. Зэкӏэри Тхьэм игъогу текӏыгъэх, зэкӏэми пкӏэ ямыӏэжь хъугъэ. Шӏу зышӏэрэри зи щыӏэп. Ачыйхэр шъхьэзытемылъ кхъэ шӏойхэм афэдэх, абзэгукӏэ цӏыфхэр агъапцӏэх, блэм ищынэут аӏупэхэм ателъ. Ажэхэми хъонэным ыдыдж адиз, ахэмэ цӏыфым ылъ агъэчъэным пае лъэчъэх, Тыдэ зыдакӏохэрэми цӏыфхэр щагъэкӏодых ыкӏи къин щарагъэщэчы. Зэзэгъыныгъэм игъогу ашӏэрэп, Тхьэм ищынагъуи агухэм арылъэп. Тэурат хабзэм къыӏохэрэр Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм зэрариӏохэрэр тэшӏэ. Арэущтэу цӏыф пстэуми ажэ аригъэубытыгъэу хъугъэ. Дунаим тет цӏыф пстэури Тхьэм ыдэжькӏэ мысэхэу хъугъэ. Сыда пӏомэ цӏыф горэм Тэурат хабзэм итхэр зэригъэцакӏэхэрэмкӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэ хъущтэп. Ау Тэурат хабзэм итхэр ары псэкӏод зэрэтшӏагъэр тэзыгъашӏэхэрэр. Цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэмкӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэ зэрэхъурэр. Ау джы Тэурат хабзэм иӏоф хэмылъэу, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэрэ гъогур къыгъэнэфагъ. Тэурат хабзэм итхэмрэ пегъымбархэм къаӏуагъэхэмрэ а гъогум шыхьат фэхъух. Исус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэу яӏэм игъогу ары Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэрэ гъогур. Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми шъыпкъагъэ яӏэу елъытэ. Цӏыф зэхэдзыныгъэ зи щыӏэп. Сыда пӏомэ цӏыф пстэуми псэкӏод ашӏагъ, Тхьэм ыдэжь къикӏырэ щытхъушхомкӏи ӏахьэ яӏэп. Христос Исусэ ашъхьэ зэрищэфыжьыгъэм пае, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ уасэ амытэу ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу елъытэх. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр ащ ылъэу къащым щыкӏэкӏыщтымкӏэ Тхьэм ежь ешӏужьыгъэхэу ыгъэхъуным пае, Исус къурмэныпхъэу ыгъэнэфагъ. Тхьэм ишъыпкъагъэ къыгъэшъыпкъэжьынэу ары Исус къурмэныпхъэу зыфигъэнэфагъэр. Сыда пӏомэ Тхьэм игушъэбагъэкӏэ пасэм цӏыфхэм япсэкӏодышӏагъэхэр аригъэпщыныжьыгъагъэхэп. Ащ нэмыкӏэу Тхьэм Исус къурмэныпхъэу зыфигъэнэфагъэр джырэ лъэхъаным ежь ишъыпкъагъэ къыгъэшъыпкъэжьынэу ары. Ежь шъыпкъагъэ зэриӏэри, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэхэрэри ары Тхьэм ащ фэдэу къыгъэлъагъорэр. Ащыгъум тызэрэзыщытхъужьырэ щыӏэжьа? Хьау, щыӏэжьэп. Тара хабзэу ар зыӏорэр? ӏофхэу тшӏэн фаехэр зыӏорэ хабзэр ара? Хьау, шӏошъхъуныгъэм ихабзэ ары, сыда пӏомэ цӏыфым шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытэрэр тшӏошъ мэхъу. Тэурат хабзэм иӏоф ащ хэлъэп. Тхьэр джурт закъохэм я Тхьэу щыта хьауми нэмыкӏ лъэпкъхэми я Тхьэу щыта? Адэ, нэмыкӏ лъэпкъхэми я Тхьэу щыт. Сыда пӏомэ зы Тхьэ закъо нахь щыӏэп. Сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм шӏошъхъуныгъэ зэряӏэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ахэмэ шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэщтых, сунэт амышӏыгъэхэу щытхэми яшӏошъхъуныгъэкӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэщт. Арэущтэу тӏомэ, шӏошъхъуныгъэмкӏэ Тэурат хабзэр тэгъэкӏода? Хьау, дгъэкӏодырэп, Тэурат хабзэр тэгъэшъыпкъэжьы нахь. Яплӏэнэрэшъхь. Ибрахьимэ икъэбар шӏошъхъуныгъэм къикӏырэр къызэригъэнафэрэр. Тятэжъышхо Ибрахьимэ ехьылӏагъэу сыда тӏощтыр? Ежь-ежьырэу сыд ыгъэхъагъэр? Ибрахьимэ ӏофхэу ышӏагъэхэм апае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъэмэ, Ибрахьимэ зэрэзыщытхъужьынэу зыгорэ иӏэщтыгъ, ау Тхьэм ыдэжькӏэп. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм сыда арытыр? Ибрахьимэ Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъугъэти, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ. Зыгорэм ӏоф зишӏэкӏэ, лэжьапкӏэр тынэу къыратырэп, ифэшъуашэшъ къыраты нахь. Ау шӏушӏагъэхэм ащымыгугъырэ цӏыфэу Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм иӏоф зытетыр мары. А цӏыфым Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае Ащ къикӏырэр Тхьэу псэкӏод зышӏэгъэ цӏыфхэм, ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зылъытэн зылъэкӏырэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ а цӏыфым шъыпкъагъэ иӏэу ылъытэщт. Джары пачъыхьэ Даути зытегущыӏагъэр шӏушӏагъэхэм яӏоф хэмылъэу, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытэрэ цӏыфыр сыхьатмафэ зэрежьагъэр къызеӏом. Зибзэджэшӏагъэхэр Тхьэм зыфигъэгъугъэхэу, зипсэкӏодхэр зыфигъэкӏодыгъэ цӏыфхэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Зиусхьаным зипсэкӏодхэр зыфимылъытэрэ цӏыфыр сыхьатмафэ ежьагъ. А сыхьатмэфагъэр зыгъотхэрэр сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм язакъуа ара хьауми сунэт амышӏыгъэхэу щытхэри ара? Сунэт амышӏыгъэхэу щытхэри ары, сыда пӏомэ Ибрахьимэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ зэрэхъугъэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытагъэр къэтӏуагъ. Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ Ибрахьимэ шъыпкъагъэ иӏэу зилъытагъэр Ибрахьимэ сунэт ашӏыным ыпа хьауми ыужа? Ыуж арэп, ыпагъ. Ибрахьимэ сунэт ашӏыным ыпэкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэриӏагъэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытагъэр къэзыгъэлъагъорэ мыхъурэу ыкӏи тамыгъэу сунэт шӏыныр ащ къыфигъэнагъ. А ӏофыр ащ фэдэу зыщытыкӏэ Ибрахьимэ сунэт амышӏыгъэ цӏыфхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм ятэ фэдэу афэхъу, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ахэми шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэным пае. Ибрахьимэ сунэт ашӏыгъэ цӏыфхэми ятэ фэдэу афэхъу. Ахэми ятэ фэдэу зыкӏафэхъурэр сунэт зэрашӏыгъэхэм изакъоп, ахэр Ибрахьимэ илъэужхэм атехьагъэхэу, ар сунэт ашӏыным ыпэ шӏошъхъуныгъэм игъогоу зэрыкӏуагъэм ахэри зэрэрыкӏохэрэри ары. Ибрахьимэ Тхьэм зэрэщыгугъыгъэм пае Тхьэм къызэригъэгугъагъэр иӏэ хъугъэ. Тхьэм Ибрахьимэрэ ащ къытехъукӏыщт цӏыфхэмрэ къыгъэгугъагъэх чӏылъэр яӏахьышӏоу къызэралъысыщтымкӏэ. Ибрахьимэ Тэурат хабзэм итхэр ыгъэцэкӏагъэхэу арэп Тхьэм а ӏахьышӏумкӏэ зыкӏигъэгугъагъэр, ау Ибрахьимэ шӏошъхъуныгъэ зэриӏагъэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытагъэр ары нахь. Тэурат хабзэм итхэр зыгъэцакӏэхэрэр арыгъэмэ, Тхьэм цӏыфхэр къызэригъэгугъэгъэ ӏахьышӏур къызылъысыщтхэр ащыгъум шӏошъхъуныгъэр хьаолыеу хъущтыгъ, Тхьэм къызэригъэгугъагъэми пкӏэ иӏэщтыгъэп. Сыда пӏомэ Тэурат хабзэм Тхьэм игубж къехьы, ау хэбзэ унашъо зыдэщымыӏэм хабзэм текӏыни щыӏэп. Арышъ, Тхьэм къыгъэгугъагъэхэр шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр ары. Арэущтэу зыфэхъугъэр Тхьэм тыкъызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ къызэрэтитыгъэр нафэ хъунри ары. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыф пстэуми Тхьэм къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр агъотышъунри ары. Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэу зыфасӏохэрэр Тэурат хабзэм тетхэу рыкӏохэрэм ямызакъоу, Тэурат хабзэм темытхэу Ибрахьимэ шӏошъхъуныгъэу иӏагъэм фэдэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэри ары. Шъыпкъэ, Ибрахьимэ тэ пстэуми тятэ фэдэу къытфэхъу, Тхьэм Ибрахьимэ риӏуагъэу, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Лъэпкъ ӏаджми ты уафэхъунэу узгъэнэфагъ. Тхьэм ыдэжькӏэ Ибрахьимэ тэ пстэуми тят. Тхьэр ары Ибрахьимэ шӏошъхъуныгъэ зыфыриӏагъэр, Тхьэу лӏагъэхэр къэзгъэхъужьырэр илъэкӏыныгъэкӏи щымыӏэ ӏофхэр къэзыгъэхъурэр. Гугъапӏэ зыщэмыӏэжьым Ибрахьимэ Тхьэм щыгугъэу шӏошъхъуныгъэ иӏагъ. Арэущтэу о къыптехъукӏыщт цӏыфхэр уашъом ижъуагъохэм фэдизэу бэ хъущтых ыӏуи, Тхьэм ащ къызэрэриӏогъагъэм фэдэ къабзэу Ибрахьимэ лъэпкъ ӏаджми ты афэхъугъ. Ишӏошъхъуныгъэ зи къыщымыкӏэу, ыпкъ лӏэныгъэм пэблагъэ зэрэхъугъэм еплъыгъэп, сыда пӏомэ илъэсишъэм пэгъунэгъугъэти ары. Сарэ сабый къызэрэхэмыкӏыщтми еплъыгъэп. Шӏошъхъуныгъэ иӏэу Тхьэм къызэригъэгугъагъэмкӏэ гуцафэ ышӏыгъэп, ишӏошъхъуныгъэ нахь пытэу хъуи, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Тхьэм къызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэн зэрилъэкӏыщтым щыгугъыныгъэшхо иӏагъ. Тхьэмкӏэ ащ фэдизэу шӏошъхъуныгъэ зэриӏагъэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ. Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ зыфаӏорэ гущыӏэхэр зэхьылӏагъэхэр Ибрахьимэ изакъу арэп, тэри ары. Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ тэри шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэщт, тэ Исус Христосэу ти Зиусхьан лӏахэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэ Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм тэри ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэщт. Тэ псэкӏод зэрэтшӏагъэм пае Тхьэм Исус лӏэныгъэм ӏэкӏигъэфагъ, ежьым ыдэжькӏэ тэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэным паий Тхьэм ар лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Ятфэнэрэшъхь. Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тызэрилъытэрэм шӏугъэу къыхэкӏырэр. Арышъ, шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу телъытэ. Арэущтэу зэрэщытым пае ти Зиусхьанэу Исус Христос Тхьэм ыдэжькӏэ гупсэфыныгъэ къытитыгъэу щыт. Христос ары шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм пае Тхьэм ынэшӏу къытщифэнэу гъогу къытфыӏузыхыгъэр. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэр къыднегъэс зэпыт, ежь ищытхъушхомкӏи ӏахьэ къытлъысыщтым тыщыгугъэу тызэрэпаплъэрэм пае тэгушӏо. Ащ нахьи гузэжъогъухэу тщэчыхэрэми тащэгушӏукӏы, сыда пӏомэ гузэжъогъу щэчыныгъэм теубытэныгъэр къызэрэхэкӏырэр тэшӏэ. Теубытэныгъэми Тхьэм ыгу зэӏурэ шэнышӏур къыхэкӏы. Шэнышӏуми Тхьэм ӏахьышӏур къызэрэтитыщтым тызэрэщыгугъырэр къыхэкӏы. А щыгугъыныгъэми тыкӏигъэгъожьырэп, сыда пӏомэ Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу къытитыгъэмкӏэ ишӏулъэгъуныгъэ инэу тыгухэм къарилъхьагъ. Тхьэм ыгъэнэфэгъэ уахътэм ыдэжь тэ тшъхьэкӏэ ӏэпыӏэгъу тызыфэмыхъужьышъоу, тэ цӏыфхэу Тхьэм ищынагъо зыгу имылъхэм апае Христос лӏагъэ. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфым ычӏыпӏэкӏэ зыгорэ лӏэми, ар боу хъугъуае. Цӏыфышӏум ычӏыпӏэкӏэ зыгорэ лӏэнкӏи мэхъу, ау шӏулъэгъуныгъэу къытфыриӏэр Тхьэм мырэущтэу къыгъэлъэгъуагъ: тэ тыпсэкӏодышӏэ пэтызэ Христос тэщ пае лӏагъэ. Христос къащым лъэу щыкӏэкӏыгъэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу телъытэ. Арэущтэу зэрэхъугъэм пае ащ нахьи бэкӏэ нахьыбэу Христос Тхьэм игубж тыкъыӏэкӏихыжьыщт. Сыда пӏомэ тэ Тхьэм тырипыеу тызыщэтым, ежь Ыкъо илӏэныгъэкӏэ Тхьэм ежьым тешӏужьыгъэу тигъэхъугъ. Джы Тхьэм ежьым тешӏужьыгъэу тигъэхъугъэу Ыкъо ищыӏэныгъэкӏэ ащ нахьи нахьыбэу тымыкӏодэу тыкъигъэнэжьыщт. Тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьыщтым имызакъоу, ти Зиусхьанэу Исус Христос Тхьэм тыщегъэгушӏукӏы. Христос ары Тхьэм тешӏужьыгъэу тызыгъэхъурэр. Христосрэ Адамрэ зэрэзэфэмыдэхэр. Псэкӏодыр дунаим къытехьанэу зыпкъ къикӏыгъэр зы цӏыф. Псэкӏодым игъусэу лӏэныгъэри дунаим къытехьагъ. Арэущтэу цӏыф пстэуми псэкӏод зэрашӏагъэм пае лӏэныгъэр зэралъысырэр яӏахьэу хъугъэ, сыда пӏомэ Тэурат хабзэр къэкӏоным ыпэкӏэ псэкӏодыр дунаим тетыгъ. Ау хэбзэ унашъохэр щымыӏэхэу Тхьэм цӏыфхэм япсэкӏодхэр афилъытэхэрэп. Ары шъхьакӏэ Адам зыцӏэм имафэхэм къащегъэжьагъэу пегъэмбар Мусэ имафэхэм анэсы лӏэныгъэм цӏыфхэм тетыгъо афыриӏэу щытыгъ. Ахэмэ псэкӏодхэу ашӏагъэхэр Адам Тхьэм иунашъо зытекӏым псэкӏодэу ышӏагъэм фэмыдэщтыгъэхэ пэтми, лӏэныгъэм тетыгъо афыриӏэу щытыгъ. Ыджы Адамэрэ Христосэу дунаим къэкӏонэу щытыгъэмрэ зэфэтэжъугъэгъад. Адэм ипсэкӏодышӏагъэ тынышхоу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ къытитырэм фэдэп. Сыда пӏомэ зы нэбгырэ закъом ипсэкӏодышӏагъэм къыхэкӏыкӏэ цӏыфыбэ лӏагъэ. Ау а псэкӏодышӏагъэм нахьи Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ бэкӏэ нахь ин. Итынышхоу зы нэбгырэу Исус Христос ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ цӏыфыбэмэ аритырэри бэкӏэ нахь ин. Ащ фэдэуи Тхьэм итынышхо къыхэкӏырэр а нэбгырэ закъом ипсэкӏодышӏагъэ къыхэкӏыгъэм фэдэп. Сыда пӏомэ а нэбгырэ закъом псэкӏодэу ышӏагъэм къыхэкӏыгъэр Тхьэм мысэу зэрилъытагъэр ары. Ау цӏыфхэм псэкӏодыбэ ашӏагъэ пэтми, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ахэмэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэхэрэр ары Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ тынышхоу аритырэр. Сыда пӏомэ зы нэбгырэ закъом псэкӏодышӏагъэ къыхэкӏыкӏэ лӏэныгъэм дунаем цӏыфхэм тетыгъо афыриӏэ хъугъэ. Ау ащ нахьи бэкӏэ нахьыбэу нэбгырэ закъоу Исус Христос ышӏагъэм пае цӏыфхэу Тхьэм ынэшӏу инэу зыщифэхэу уасэ амытэу ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэхэрэм щыӏэныгъэ агъотынышъ, тетыгъо яӏэ хъущт. Арышъ, зы псэкӏодшӏагъэ закъом къыхэкӏыгъэр Тхьэм цӏыф пстэури мысэхэу зэрилъытагъэхэр ары. Ащ фэдэу зы нэбгырэ закъом шъыпкъагъэ ӏофэу ышӏагъэм къыхэкӏырэр Тхьэм цӏыф пстэуми щыӏэныгъэ аритызэ, ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэхэрэр ары. Сыда пӏомэ зы нэбгырэ закъо Тхьэм зэремыдэӏугъэм пае цӏыфыбэ псэкӏодышӏэхэу хъугъэх. Ащ фэдэу зы нэбгырэ закъо Тхьэм зэредэӏугъэм паий Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфыбэми шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэщтых. Етӏанэ Тэурат хабзэр къызэкӏом, псэкӏодышӏагъэхэр нахьыбэ хъугъэх. Ау псэкӏодышӏагъэхэр нахьыбэ хъу зэхъум Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэри нахь ины хъугъэ. Арышъ, псэкӏодым цӏыфхэм тетыгъо афыриӏэу, лӏэныгъэр яӏахьэу къызэралъигъэсыгъэм фэдэу, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэм цӏыфхэм тетыгъо афыриӏэу, Исус Христосэу ти Зиусхьан ӏофэу ышӏагъэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэщтых, мыкӏодыжьын щыӏэныгъи аритыщт. Яхэнэрэшъхь. Псэкӏодым иӏоф къытхэмылъыжьэу, Христос тыгухэм зэрарылъым пае тэпсэу. Сыд тӏона етӏанэ? Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ нахь къыднигъэсыным пае псэкӏод тшӏэ зэпытына? Хьау, ар хъухэщтэп. Псэкӏодым иӏоф къытхэмылъыжьэу, псэкӏодым ыдэжькӏэ цӏыф лӏагъэхэм тафэд. Ащыгъум псэкӏод тшӏэ зэпытэу тыпсэушъуна? Христос Исус тыгухэм арылъынэу тэ зэкӏэ тызаумэхъым, Христос илӏэныгъэ тиӏахьэ хэлъынэу тызэраумэхъыгъэр шъошӏэба? Тызаумэхъым, Христос тыригъусэу тылӏи, ежь тыригъусэу тычӏалъхьажьыгъэм фэд. Ты лъапӏэм илъэкӏыныгъэу щытхъушхо зиӏэмкӏэ Христос лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэм фэдэу, тэри щыӏэныгъакӏэ тиӏэу тыпсэуным пае. Христос гъусэ тыфэхъуи, а зэрэлӏагъэм фэдэу тэри тызэрэлӏагъэм пае, ар лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэм фэдэу тэри тыригъусэу лӏагъэхэм тыкъахэтэджыкӏыжьыщт. Сыда пӏомэ тишэныжъ бзаджэ Христос игъусэу къащым зэрэтыраӏулӏагъэр тэшӏэ, тыгухэм арылъ псэкӏодым илъэкӏыныгъэ кӏодыным пае. Ащ пае тэ псэкӏодым тырипщылӏыжьыщтэп, сыда пӏомэ цӏыфэу лӏагъэр псэкӏодым ыӏэмычӏэ чӏэкӏыжьыгъ. Христос тыригъусэу тызэрэлӏагъэм пае, ежьым тыригъусэу тызэрэщыӏэщтри тшӏошъ мэхъу. Тхьэм лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэу, Христос зэрэмылӏэжьыщтыр тэшӏэ. Лӏэныгъэм тетыгъо къыфыриӏэжьэп. Христос зэлӏэм, джыри зэ мылӏэжьынэу псэкӏодым ыдэжькӏэ лӏагъэ. Джы щыӏэныгъэ иӏэу Тхьэм фэпсэу. Арэущтэу Христос Исусэу ти Зиусхьан шъугухэм зэрарылъым пае шъори псэкӏодым иӏоф къышъухэмылъыжьэу, псэкӏодым ыдэжькӏэ цӏыф лӏагъэхэм шъуафэдэу Тхьэм шъуфэпсэоу зышъулъытэжь. Арышъ, псэкӏодым шъупкъыхэу лӏэщтхэми тетыгъо афыриӏэу орэмыхъу, шъуихъопсэныгъэ мыхъунхэм шъуафэмыӏорышӏэнэу. Шъупкъы щыщхэм псэкӏод ашӏэнэу бзэджагъэм иӏашэхэм афэдэу шъумыгъэхъух, лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэ цӏыфхэми шъуафэдэу Тхьэм зешъут. Шъупкъы щыщхэри шъыпкъагъэм иӏашэхэм афэдэхэу Тхьэм фэжъугъазэх. Псэкӏодым тетыгъо къышъуфыриӏэщтэп, сыда пӏомэ хэбзэ унашъохэм аӏэчӏэгъ шъучӏэтэп, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэм ыӏэчӏэгъ шъучӏэт нахь. Шъыпкъагъэр дгъэцэкӏэнэу типшъэрылъ. Сыд етӏанэ? Хабзэм иунашъохэм аӏэчӏэгъ тычӏэмытэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэм ыӏэчӏэгъ тызэрэчӏэтым пае псэкӏод тшӏэнэу тыфита? Хьау, ар хъухэщтэп. Шъо шъошӏэба зыгорэм ипщылӏхэм афэдэу шъуедэӏунэу зешъутымэ, шъузэдэӏурэ цӏыфым шъыпкъэу шъурипщылӏэу зэрэхъурэр? Псэкӏодым шъурипщылӏмэ, лӏэныгъэм игъогу шъутет, ау Тхьэм шъуедэӏумэ, ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ шъуиӏэу шъуилъытэщт. Ау Тхьэм щытхъу фэтэшӏы, сыда пӏомэ псэкӏодым шъурипщылӏыщтыгъ, ау тишӏошъхъуныгъэ тигъашӏэрэ ӏофхэу зызэшъутыгъэхэм джы шъугу етыгъэу шъуядэӏу. Тхьэм псэкӏодым илъэкӏыныгъэ шъукъыӏэкӏихыжьи, шъхьафит шъуишӏыжьыгъ, шъыпкъагъэми пщылӏ шъуфэхъужьыгъ. Шъуигурыӏоныгъэ зэримыкъугъэм пае цӏыфхэр къызэрэгущыӏэхэрэм фэдэу, къыжъугурызгъэӏонэу мыр къэсэӏо. Шъупкъы щыщхэм бзэджагъэ яжъугъэшӏэнэу, шӏоигъэмрэ бзэджагъэмрэ пщылӏхэу зяшъутэу зэрэщытыгъэм фэдэу, джы гукъэбзагъэм игъогу шъурыкӏонэу, шъупкъы щыщхэр шъыпкъагъэм фэпщылӏынхэу фэжъугъазэх. Сыда пӏомэ псэкӏодым шъурипщылӏэу шъузыщэтым, шъыпкъагъэр шъозыгъэгъэцэкӏэн зи щыӏагъэп. Ащ дэжьым сыда шъуишӏуагъэу къэкӏуагъэр? Шъуишӏуагъэ зи къэкӏуагъэп, ащ фэдэ ӏофхэу джы шъузтеукӏытыхьажьхэрэм къахэкӏырэр лӏэныгъэр ары. Ау джы Тхьэм псэкӏодым илъэкӏыныгъэ шъукъыӏэкӏихыжьи, шъхьафит шъуишӏыжьыгъ. Тхьэми пщылӏ шъуфэхъугъ. Ащ шӏугъэу къыхэкӏырэр гукъэбзагъэм игъогу шъузэрэрыкӏорэр ары. ӏахьэшӏоу къышъулъысыщтыри мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ары. Сыда пӏомэ псэкӏодым къыхэкӏырэр лӏэныгъэр ары. Ау Исус Христосэу ти Зиусхьан тыгухэм зэрарылъым пае Тхьэм тынышхоу къытитырэр мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр ары. Яблэнэрэшъхь. Зэлӏзэшъузыным ехьылӏэгъэ хабзэмрэ Христос тызэрэфыщытынымрэ. Сшыхэр, хабзэм итхэу тхыгъэхэр зышӏэрэ цӏыфхэу шъущытышъ, цӏыфыр опсэуфэ хабзэм тетыгъо зэрэфыриӏэр шъошӏэба? Гущыӏэм пае, шъузым илӏ опсэуфэ, хабзэмкӏэ а шъузыр а лӏым епхыгъэу щыт. Ау илӏ зылӏэкӏэ, хабзэм шъузыр шъхьафит ешӏы. Арышъ, илӏ псау пэтызэ, шъузыр нэмыкӏрэ лӏы горэм дэпсэумэ, зинэ ышӏагъэу аӏощт. Ау илӏ зылӏэкӏэ а унашъом шъузым тетыгъо фыриӏэжьэп. Нэмыкӏрэ лӏы горэм дэкӏожьмэ, зинэ ышӏагъэу хъурэп. Ащ фэдэу, сшыхэр, Христос ыпкъ зэрэлӏагъэм пае, Тэурэт хабзэм иӏоф къышъухэмылъыжьэу а хабзэм ыдэжькӏэ шъо цӏыф лӏагъэхэм шъуафэд. Джы Христосэу Тхьэм лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэм ие шъухъугъ, Тхьэм ищытхъукӏэ шӏугъэ дгъэцэкӏэным пае. Сыда пӏомэ типсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу тырыкӏо зэхъум, Тэурат хабзэм зыкӏигъэплъыхьэгъэ псэкӏодышӏэ хъопсэныгъэхэр тпкъы щыщхэм ахэлъыгъэх, лӏэныгъэр а хъопсэныгъэхэм къахэкӏэу. Ау джы Тэурат хабзэу тызыпхэу щытыгъэм иӏоф къытхэмылъыжьэу, а хабзэм ыдэжькӏэ цӏыф лӏагъэхэм тафэдэу тыхъуи, Тхьэм Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ тыкъычӏихыжьи, шъхьафит тишӏыжьыгъ. Арышъ, Тхьэм тызэрэфэлажьэрэ шӏыкӏэр ыпэрэм фэдэу тхыгъэ хабзэм тетэу арэп, Тхьэм Псэ Лъапӏэ ихабзэкӏэ тетэу ары нахь. Тэурэт хабзэмрэ псэкӏодымрэ. Джы сыд тӏона? Тэурэт хабзэм псэкӏод хэлъа? Хьау, ар хъухэщтэп. Ау Тэурэт хабзэм иунашъохэр щымыӏагъэхэмэ псэкӏодыр зыфэдэр сшӏэщтыгъэп. Сыда пӏомэ Тэурат унашъом хъопсэныгъэ мыхъун угу имыгъэлъ къымыӏуагъэмэ, хъопсэныгъэ мыхъуныр зыфэдэр сшӏэщтыгъэп. Ау псэкӏодым игъо фифи, а унашъомкӏэ сыд щыщрэ хъопсэныгъэ мыхъуныр сыгу къырилъхьагъ. Сыда пӏомэ Тэурат хабзэр щымыӏэмэ псэкӏодри лӏагъэм фэд. Зэгорэм Тэурат хабзэр сымышӏэу сыпсэущтыгъ. Ау Тхьэм иунашъо къызэкӏом, псэкӏодым кӏуачӏэ иӏэ хъуи, сэри лӏагъэм фэдэу сыхъугъ. Арэущтэу цӏыфхэм щыӏэныгъэ агъотыным пае, унашъоу Тхьэм къытфишӏыгъэм сигъэлӏагъ. Тхьэм иунашъокӏэ псэкӏодым игъо къыфифи сигъэпцӏагъ, а унашъомкӏи сигъэлӏагъ. Арэущтэу Тэурат хабзэр лъапӏэ, унашъори лъапӏэ, зафэ ыкӏи дэгъу ыкӏи. Ащыгъум зы ӏоф дэгъу горэм сигъэлӏагъэу ара? Хьау, ар хъухэщтэп. Ау псэкӏодыр зыфэдэр нафэ хъуным пае, Тэуратым ихэбзэшӏукӏэ псэкӏодым сигъэлӏагъ. Арэущтэу унашъомкӏэ псэкӏодым идэигъэшхо нафэ хъугъэ. Тэурат хабзэр Тхьэм дэжь къызэрикӏыгъэр тэшӏэ. Ау сэ сыцӏыф тхьамыкӏ, псэкӏодыми сырипщылӏ. ӏофэу сэ сшӏэрэр къызгурыӏорэп, сыда пӏомэ ӏофэу сшӏэнэу сызыфаер згъэцакӏэрэп, ау сыуджэгъурэ ӏофыр сэгъэцакӏэ. Ау ӏофэу сшӏэнэу сызыфэмыер згъэцакӏэмэ, Тэурат хабзэр дэгъоу зэрэщытыр зэрэздэрэр ары ащ къикӏырэр. Арышъ, псэкӏод зышӏэрэр сэрэп, сыгу илъ псэкӏодыр ары нахь. Сипсэкӏодышӏэ шэныжъ сеплъымэ, шӏугъэ сыгу зэримылъыр сэшӏэ, сыда пӏомэ шӏугъэ сшӏэнэу сыфаеми, згъэцэкӏэнэу скӏуачӏэ къыхьырэп. Шӏугъэу сшӏэнэу сызыфаер згъэцакӏэрэп, ау бзэджагъэу сшӏэнэу сызыфэмыер сэгъэцакӏэ. Ащыгъум ӏофэу сшӏэнэу сызыфэмыер згъэцакӏэмэ, ар зыгъэцакӏэрэр сэрэп, сыгу илъ псэкӏодыр ары нахь. Арэущтэу мыщ фэдэ хабзэ мы ӏофым хэлъэу сэлъэгъу. Шӏугъэ згъэцэкӏэнэу сыфаеми, бзэджагъэр сапэ къысшӏуефэ. Сыда пӏомэ сыгукӏэ Тхьэм ихабзэ сыщэгушӏукӏы. Ау спкъы щыщхэм нэмыкӏ хэбзэжъ ахэлъэу сэлъэгъу. А хэбзэжъыр сиакъыл ыдэрэ хэбзэшӏум пэуцу. А хэбзэжъым спкъы щыщхэм ахэлъ псэкӏод хэбзэжъым сыфегъэпщылӏы. Сыдэу сыцӏыф тхьамыкӏа! Спкъэу сызыгъэкӏодырэм сыкъыхищыжьэу, сымыкӏодэу хэт сыкъэзгъэнэжьыщтыр? Тхьэм щытхъушхор ий, ежьыр ары Исус Христосэу ти Зиусхьан спкъэу сызыгъэкӏодырэм сыкъыхыригъэщыжьэу сымыкӏодэу сыкъэзгъэнэжьыщтыр. Арэущтэу сиакъылкӏэ Тхьэм ихабзэ сырипщылӏ, ау сипсэкӏодышӏэ шэныжъкӏэ псэкӏодым ихабзэ сырипщылӏ. Яенэрэшъхь. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ тыпсэуныр. Арышъ, зипсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу рымыкӏохэу, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ игъогу нахь рыкӏорэ цӏыфхэу Христос Исус зыгу илъхэр Тхьэм зыкӏи ыгъэмысэщтхэп. Сыда пӏомэ Исус Христос тыгухэм арылъэу, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу щыӏэныгъэ шъыпкъэр къытэзытырэм ихабзэ псэкӏодымрэ лӏэныгъэмрэ яхабзэ ыӏэчӏэгъ сыкъычӏихыжьи, шъхьафит сишӏыжьыгъ. Типсэкӏодышӏэ шэныжъ ибзэджагъэ пае Тэурат хабзэм лъэкӏыныгъэ имыӏэу ымышӏэшъугъэр Тхьэм ышӏагъ. Ежь Ыкъо псэкӏодышӏэ цӏыфхэм апкъ фэдэу пкъы иӏэу псэкӏодхэм апае къурмэныпхъэ хъунэу Тхьэм къыгъэкӏуагъ, арэущтэуи а пкъымкӏэ псэкӏодыр ыгъэмысагъ. Тхьэм арэущтэу зыфишӏагъэр тэ типсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу тырымыкӏоу, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ игъогу нахь рыкӏохэрэм шъыпкъагъэр дгъэцэкӏэныр ары, шъыпкъагъэр дгъэцэкӏэн фаеу Тэурат хабзэм ыӏоу зэритым фэдэу. Сыда пӏомэ цӏыфхэу зипсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу рыкӏохэрэм яшэныжъ зыкӏэхъопсырэ ӏофхэм ягупшысэ зэпытых, ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ игъогу рыкӏохэрэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ иӏофхэм ягупшысэх. Шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыкӏэхъопсырэ ӏофхэм шъуягупшысэным ӏэягъэу къыхэкӏырэр лӏэныгъэр ары. Ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ иӏофхэм шъуягупшысэным шӏугъэу къыхэкӏырэр щыӏэныгъэрэ гупсэфыныгъэрэ ары. Сыда пӏомэ цӏыфэу зипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыкӏэхъопсырэ ӏофхэм ягупшысэрэр Тхьэм ипый мэхъу. А цӏыфыр Тхьэм ихабзэ иунашъо едэӏурэп, едэӏуни ылъэкӏырэп. Шъыпкъэ, цӏыфхэу зипсэкӏодышӏэ шэныжъым игъогу рыкӏохэрэм Тхьэм ыгу яӏурэп. Ары шъхьакӏэ шъо шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу шъурыкӏоу щытэп. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъыпкъэу шъугухэм арылъмэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ игъогу шъурэкӏо нахь. Христос Ыпсэ Лъапӏэ зыгу имылъыр Христос ицӏыфхэм ащыщэп. Ау Христос шъугухэм арылъмэ, шъуипсэкӏодхэм къахэкӏыкӏэ шъупкъыхэр лӏэщтхэми, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ шъуиӏэу шъузэрилъытэрэм пае, шъугурэ шъупсэрэкӏэ шъупсэу шъущыт. Тхьэу Исус лӏагъэхэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм арылъмэ, ащыгъум Тхьэу Христос лӏагъэхэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэм Ыпсэ Лъапӏэу шъугухэм арылъым илъэкӏыныгъэкӏэ шъупкъыхэу лӏэщтхэми щыӏэныгъэ къаритыщт. Арышъ, тшыхэр, типсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу тырыкӏонэу тпшъэ илъэп. Сыда пӏомэ шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ игъогу шъурыкӏомэ шъукӏодыщт, ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ бзэджагъэу шъушӏэхэрэр жъугъэкӏодхэмэ, щыӏэныгъэ шъыпкъэр жъугъотыщт. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ едэӏурэ цӏыф пстэури Тхьэм ибыных. Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу шъугухэм къарилъхьагъэм шъуигъэпщылӏэу ыкӏи шъуигъэщынэу щытэп. Ау Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу шъугухэм къарилъхьагъэм Тхьэм ибын фэдэу шъуедэ. А Псэ Лъапӏэм Авву, Ты лъапӏэ, тӏоу Тхьэм тырегъаджэ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Тхьэм тызэрибынхэр къыӏозэ тыгухэм ягъусэу къеушыхьаты. Тхьэм тызэрибыным пае Тхьэм ибынхэм ӏахьэшӏоу къалъысырэр тэри къытлъигъэсыщт. А ӏахьэшӏоу Тхьэм Христос къылъигъэсырэри Христос тыригъусэу тэри къытлъигъэсыщт, сыда пӏомэ Христос тыригъусэу къин тщэчмэ, Христос тыригъусэуи Тхьэм щытхъушхо тиӏэ ыгъэхъущт. Щытхъушхоу къэлъэгъощтыр. Мы лъэхъаным къинхэу тщэчхэрэр щытхъушхоу Тхьэм джы нэсыфэ цӏыфхэм аримыгъэшӏагъэу тиӏэ ыгъэхъущтым фэбгъэдэн зэрэфэмышъуашэм сыщэгугъы. Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэури гузажъохэзэ пэплъэх. Зыпаплъэхэрэр Тхьэм ежь ибынхэм а щытхъушхор яӏэ къызэригъэхъугъэр ежь къыгъэхъугъэ пстэуми къызыщаригъэлъэгъущт мафэр ары, сыда пӏомэ Тхьэм ежь къыгъэхъугъэ пстэуми ягухэлъ амыгъотынэу ыухыгъ. Арэущтэу зыкӏэхъугъэр ежьхэр арэущтэу фэягъэхэкӏэ арэп, ау ягухэлъ ымыгъотынэу зыухэсыгъэ Тхьэр фэягъэти ары. Ау Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэури ӏофэу зыщыгугъыхэу зыпаплъэхэрэр мыхэр ары, Тхьэм ахэр кӏодыныгъэм ипщылӏыныгъэ къыхихыжьхэу, шъхьафит ышӏыжьынхэри, Тхьэм ибынхэм яшъхьафитыныгъэрэ ящытхъушхорэ ахэми яӏэ хъунри ары. Сыда пӏомэ Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэури джы нэсыфэ щэӏухэзэ, сабый къызфэхъущт бзылъфыгъэм къин зэрищэчрэм фэдэу къин зэращэчрэр тэшӏэ. Ау къин зыщэчхэрэр Тхьэм къыгъэхъугъэхэм язакъоп. Тхьэм итынхэм ащыщэу апэрэу ежь Ыпсэ Лъапӏэ тэ, зыгу къырилъхьагъэхэри, тыгукӏэ тэщэӏу, Тхьэм ибын фэдэу тидэнышъ, тпкъыхэр шъхьафит зыщишӏыжьыщт мафэм тишъыпкъэу тыпаплъэу. Сыда пӏомэ мы ӏофхэм тащыгугъэу тызэрэпаплъэрэм пае тымыкӏодэу Тхьэм тыкъигъэнэжьыгъ. Ау ӏофхэу тыщыгугъыхэу тызпаплъэхэрэр къэлъагъохэмэ, ащыгъум ахэмэ тапаплъэу тыщытэп. Сыда пӏомэ ынэкӏэ ылъэгъурэм хэта щыгугъэу паплъэрэр? Ау тэ тынэкӏэ тымылъэгъурэм тыщыгугъэу тыпэплъэшъ, теубытэныгъэ тиӏэу тыпэплъэ. Ащ фэдэу тэ, лъэкӏыныгъэ зимыӏэхэм, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къыдэӏэпыӏэ, сыда пӏомэ Тхьэм тызэрелъэӏун фае шӏыкӏэр тшӏэрэп. Ау гущыӏэхэм къамыӏошъурэ щэӏуныгъэхэмкӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Тхьэм къытфелъэӏу. Тхьэу цӏыфхэм агухэм арылъыр зыгъэунэфырэм ежьым Ыпсэ Лъапӏэ ыгу илъыри ешӏэ, сыда пӏомэ Тхьэр зэрэфаем тетэу Ыпсэ Лъапӏэ Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм афелъэӏу. Тхьэр шӏу зылъэгъурэ цӏыфхэу, игухэлъ тетэу ибынхэм ащыщ хъунхэу зэджагъэхэм ӏоф пстэуми яшӏуагъэ Тхьэм зэраригъэкӏырэр тэшӏэ. Тхьэм цӏыфхэу къыхихыгъэхэр ежь Ыкъо фэдэнхэу ыгъэнэфагъэх, Ыкъо къошыбэ апэ итыным пае. Тхьэм цӏыфхэу ыгъэнэфагъэхэр ибынхэм ащыщ хъунхэуи яджагъ, зэджагъэхэри ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу ылъытагъэх. Ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэхэу ылъытагъэхэми щытхъушхо яӏэ ыгъэхъугъ. Тхьэм шӏулъэгъуныгъэу къытфыриӏэр. Ахэр зытӏорэ ужым джыри сыд тӏона, Тхьэр тигъусэмэ, хэта къытпэуцужьын зылъэкӏыщтыр? Тхьэу зы Къо шъхьамысыжьэу тэ зэпстэуми пае къурмэныпхъэу зышӏыгъэм, Ыкъо тыригъусэуи шӏогъэ пстэури къытитынба? Тхьэм къыхихыгъэ цӏыфхэр хэт зыгъэмысэн зылъэкӏыщтыр? Тхьэр ары ежьым ыдэжькӏэ ахэмэ шъыпкъагъэ яӏэу зылъытэрэр. Хэта тызыгъэмысэн зылъэкӏыщтыр? Сыда пӏомэ Христос Исус лӏи, лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, джы Тхьэм иджабгъукӏэ гос Тхьэми къытфелъэӏу. Тхьэм шӏулъэгъуныгъэу къытфыриӏэм хэт тыпызгъэкӏын зылъэкӏыщтыр? Гузэжъогъу тыхэтми, гухэкӏыгъо тиӏэми, къин тагъэщэчми, мэлакӏэ тылӏэми, зыщытлъэн тимыӏэми, щынагъо тыхэтми, сэшхокӏэ тагъэщынэми, мы къэтӏогъэ пстэуми Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ тыпагъэкӏын алъэкӏырэп. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, О Тхьэ, ощ пае тызэраукӏыщтымкӏэ мафэ къэс щынагъо щыӏ, шӏуабзыщт мэлхэм афэдэу талъытэ. Ау мы ӏоф пстэумкӏи шӏу тызылъэгъурэм илъэкӏыныгъэкӏэ текӏоныгъэшхор тэтый. Сыда пӏомэ хэти Тхьэм шӏулъэгъуныгъэу къытфыриӏэм тыпигъэкӏын зэримылъэкӏыщтым сыщэгугъы. Лӏэныгъэми, псэуныгъэми, мэлэӏичхэми, джынэ пащэхэми, лъэкӏыныгъэ зиӏэ джынэхэми, джы ӏофхэу щыӏэхэми, къэкӏощт уахътэм ӏофхэу щыӏэщтхэми, уашъом сыд щыщ щыӏэми, чӏылъэ чӏэгъми, сыд щыщ щыӏэми а шӏулъэгъуныгъэм тыпызыгъэкӏын зи щыӏэп. Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэуми ащыщэу зи Тхьэм шӏулъэгъуныгъэу Исус Христосэу ти Зиусхьан къытыригъэгъэлъэгъугъэм тыпигъэкӏын ылъэкӏыщтэп. Ябгъонэрэшъхь. Израил лъэпкъыр. Христос сыгу зэрилъым пае къэсӏощтыр шъыпкъэ, пцӏы сыусрэп. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ игъусэу сыгуи ар зэрэшъыпкъэр къысфеушыхьаты. Сэ зыфасӏорэр мыры, Гухэкӏышхорэ зэпымыужьырэ гукъаорэ сиӏ. Сшыхэу слъэпкъ щыщхэм сишӏуагъэ якӏыщтыгъэмэ, Тхьэм ынае къысщифэзэ Христос сызыпигъэкӏынэу сэ сшӏоигъощтыгъэ. А сшыхэр Израил лъэпкъыр ары, ахэр ары ибынхэм афэдэу Тхьэм ыдагъэхэр, ахэр ары ищытхъушхо зэригъэлъэгъугъэхэр. Тхьэм ежьымэ ахэмрэ азыфагу зэзэгъыныгъэхэр дилъхьагъэх, ахэр ары Тэурат хабзэр зэритыгъэхэр, ахэри ары ежьыр зэрагъэлъэпӏэн фэе шӏыкӏэр зэригъэлъэгъугъэхэр, ахэри ары ӏахьышӏукӏэ къыгъэгугъагъэхэр, ахэр ары тятэжъышхохэм къатехъукӏыгъэ цӏыфхэр. Цӏыфым фэдэу ежь Христоси ахэмэ алъэпкъ щыщ. Ежьыр ары зэкӏэмэ анахь инэу мыкӏодыжьын щытхъушхор зиӏэ Тхьэр. Амин. Ау Тхьэм игущыӏэхэр мыгъэшъыпкъагъэхэу арэп сӏорэр, сыда пӏомэ Израил лъэпкъым щыщ цӏыф пстэури арэп израил цӏыф шъыпкъэхэу щытхэр. Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыф пстэури арэп Ибрахьимэ ибын шъыпкъэхэу щытхэр. Ау Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ, Исхьакъ къытехъукӏыщт цӏыфхэр ары о уибын шъыпкъэхэкӏэ зэджэщтхэр. Ащ къикӏырэр Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ бын пстэури арэп Тхьэм ибынхэу щытхэр. Ау бынхэу Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм тетэу ащ къытехъукӏыгъэхэр ары Тхьэм Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыф шъыпкъэхэу ылъытэхэрэр. Сыда пӏомэ Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэр мыры, Згъэнэфэгъэ лъэхъаным сыкъызыкӏожькӏэ Сарэ къо къыфэхъущт. Ащ нэмыкӏэу Ревеккэ Исхьакъ иехэу къуитӏу къыфэхъунэу лъэрымыхьэ зэхъум, ӏофыр зытетыгъэр ащ фэдагъ. Кӏалэхэр къэмыхъугъэхэу шӏуи бзаджи амышӏагъэу Тхьэм Ревеккэ къыриӏуагъ, Нахьыжъыр нахьыкӏэм фэӏофтэбгэщт. Тхьэм арэущтэу зыфиӏуагъэр цӏыф горэ къызэрэхихырэмкӏэ ежь игухэлъ ыгъэцэкӏэныр ары. Арэущтэу цӏыфым ӏофхэу ышӏагъэхэм ямылъытыгъэу цӏыфэу зыфаер Тхьэм къыхехы. Игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу Тхьэм зэриӏуагъэм фэдэу, Якъубэ шӏу слъэгъугъэ, ау Исав сыуджэгъугъэ. Джы сыд тӏона? Тхьэр мызафа? Хьау, ар хъухэщтэп, сыда пӏомэ Тхьэм пегъэмбар Мусэ къыриӏуагъ, Цӏыф горэм сыгу езгъэгъунэу сыфаемэ, сыгу егъущт, зыгорэм гукӏэгъу фэсшӏынэу сыфаеми, гукӏэгъу фэсшӏыщт. Арэущтэу Тхьэм цӏыф горэ къызэрэхихырэр зэпхыгъэр цӏыфыр зыфаер е цӏыфым ӏофхэу ышӏэхэрэр арэп, Тхьэм игукӏэгъуныгъэшху ары нахь а ӏофыр зэпхыгъэр. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт Тхьэм Мысырым ипачъыхьэ фараон къызэрэриӏуагъэр, Мыр ары пачъыхьэу узфэзгъэуцугъэр, цӏыфмэ дунэе пстэуми сцӏэ щагъэӏунэу силъэкӏыныгъэ къэозгъэгъэнэфыныр ары. Арэущтэу Тхьэм цӏыф горэм гукӏэгъу къыфишӏынэу фаемэ, гукӏэгъу къыпфешӏы, цӏыф горэ гуркъэ ыгъэхъунэу фаеми, гуркъэ егъэхъу. Тхьэм игубжырэ игукӏэгъуныгъэрэ. Ащыгъум о къысэпӏонкӏи мэхъу, арэущтэу щытмэ, Тхьэм цӏыфхэр сыда зыкӏигъэмысэхэрэр? Сыда пӏомэ Тхьэм ыӏуагъэм пэуцун хэта зылъэкӏыщтыр? Ау о цӏыф, о хэт ущыщ Тхьэм уенэкъокъунэу? Хьакъу-шыкъум цӏыфэу ар зышӏыгъэм, сыд мыщ фэдэу сызкӏэпшӏыгъэр риӏона? Анахьышӏу хьакъу-шыкъури, къызэрыкӏо хьакъу-шыкъури къошынышӏэм а зы ятӏэм хишӏыкӏынэу фитба? Ау Тхьэм игубж къыгъэнэфэнэуи, илъэкӏыныгъэшхо цӏыфмэ аригъэшӏэнэуи фэягъэти, зыфэгубжырэ цӏыфхэу ыгъэкӏодынхэу щытыгъэхэм щэӏэгъэшхокӏэ ашъхьасыгъ. Тхьэр ахэмэ зыфашъхьасыгъэр гукӏэгъу зыфишӏырэ цӏыфхэу щытхъушхо зиӏэ хъунхэу ыгъэпсыгъэхэм ежьым ищытхъушхо иинагъэ аригъэшӏэныр ары. Ибынхэм ащыщ хъунхэу Тхьэр къызэджагъэхэр тэры, тэ джуртхэм тимызакъоу нэмыкӏ лъэпкъхэми ащыщхэр. Пегъымбар Осие итхылъ итэу, Тхьэм къызэриӏуагъэм фэдэу, Слъэпкъ щымыщыгъэ цӏыфхэм сэ слъэпкъкӏэ сяджэщт, шӏу сымылъэгъугъэ лъэпкъми шӏу слъэгъурэ лъэпкъкӏи седжэщт. Ыкӏи шъо слъэпкъэу шъущытэп, ыӏуи Тхьэм зыщиӏогъэ чӏыпӏэм щыӏэныгъэ къэзытырэ Тхьэм ибынхэкӏэ щяджэщтых. Пегъэмбар Исайас израил лъэпкъым ехьылӏагъэу къыӏуагъ, Израил лъэпкъым ипчъагъэ хым ипшахъо фэдизми, ахэмэ ащыщхэу мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьыщтхэр макӏэ ныӏэп. Сыда пӏомэ псынкӏэу зи къэмынэу Тхьэм мы дунаим ицӏыфхэм хьыкум атришӏыхьащт. Пегъэмбар Исайас ыпэкӏэ къызэриӏуагъэм фэдэу, Зиусхьанэу Саваоф бынхэр къытфимыгъэнагъэхэмэ, къалэхэу Содомрэ Гоморрэрэ тафэдэщтыгъ. Израилрэ Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏумрэ. Джы сыд тӏона? Хымэ лъэпкъхэм шъыпкъагъэ зэряӏэщтым ыуж итхэу щымытыгъэхэ пэтми, шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэхэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ахэмэ шъыпкъагъэ яӏэу ылъытагъэх. Ау израил цӏыфхэу Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэ зыгъэхъун хабзэм ыуж итыгъэхэм а хабзэр агъотыгъэп. Сыд зыкӏамыгъотыгъэр? Шӏошъхъуныгъэм игъогу амыдэу ӏофэу ашӏагъэхэм ягъогукӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зэряӏэщтым ыуж итхэу щытыгъэхэти ары. Цӏыфхэр зыгъэлъэпаорэ мыжъом елъэпэуагъэх. Игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу Тхьэм къызэриӏорэм фэдэу, цӏыфхэр зыгъэлъэпаорэ мыжъоу, мыжъошхоу цӏыфхэр чӏыгум тезыгъафэхэрэр Сион зыцӏэ къалэм щысэгъэтӏылъы, а мыжъошхомкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр кӏэгъожьыщтэп. Япшӏэнэрэшъхь. Сшыхэр, сыгу зыкӏэхъопсыхэрэри, Тхьэм сызэрелъэӏу зэпытрэри сэ слъэпкъ Израил мыкӏодэу къыгъэнэжьыныр ары. Агу етыгъэу Тхьэм зэрэфэлажьэхэрэмкӏэ сыряшыхьат, ау зэхэшӏыкӏыныгъэм тетхэу лажьэхэрэп. Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэрэ гъогур къагурымыӏоу, ежьхэм ягъогукӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зэряӏэщтым ыуж зэритыгъэхэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэрэ гъогур адагъэп. Сыда пӏомэ Тэурат хабзэм игугъапӏэ Христос ары, Тхьэми хэти Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэу елъытэ. Тхьэм хэти мыкӏодэу къыгъэнэжьын ылъэкӏыщт. Цӏыфым Тэурат хабзэм итхэр зэригъэцакӏэхэрэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытэрэм ехьылӏагъэу пегъымбар Мусэ мырэущтэу ытхыгъ. Тэурат хабзэм итхэр зыгъэцакӏэрэм Тэурат хабзэмкӏэ щыӏэныгъэ иӏэщт. Ау цӏыфым шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытэрэм ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу арыт, Хэта уашъом дэкӏоещтыр угукӏэ умыӏо. А гущыӏэхэм къарыкӏырэр уашъом дэкӏоеныр ары, Христосэу цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьырэр къырищэхыным пае. Е Хэта чӏылъэм икуупӏэ ехыщтыр умыӏо. Христос лӏагъэхэм къахищыным пае къыдищэежьыныр ары а гущыӏэхэм къарыкӏырэр. Ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм сыда арытыр? Тхьэм игущыӏэхэр къыппэгъунэгъух, ужи дэлъых, угуи илъых. А гущыӏэхэу шӏошъхъуныгъэм ехьылӏагъэхэр ары шъо дгъэӏухэрэр. Ужэкӏэ цӏыфхэм апашъхьэ Исус Зиусхьанэу зэрэщытыр къыщыпӏомэ, Тхьэм ар лӏахэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыгъэмкӏи угукӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏэмэ, умыкӏодэу Тхьэм уикъыгъэнэжьыщт. Сыда пӏомэ цӏыфэу зыгукӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытэщт, цӏыфмэ апашъхьэ Исус Зиусхьанэу зэрэщытыр къыщызыӏорэри мыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм Христос ехьылӏагъэу зэрарытым фэдэу, хэти ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр кӏэгъожьыщтэп. Джуртми урымми азыфагу зэхэдзыныгъэ зи дэлъэп. А зы Зиусхьаныр зэкӏэми я Зиусхьан, ежьым елъэӏурэ пстэуми шӏу къафешӏэ. Сыда пӏомэ, хэти къыдэӏэпыӏэнэу ежьым елъэӏурэр мыкӏодэу Зиусхьаным къыгъэнэжьыщт. Ау Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ ямыӏэмэ сыдэущтэу елъэӏунха? Ащ икъэбари зэхамыхыгъэмэ сыдэущтэу шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъущта? Икъэбари зыми аримыгъэӏумэ сыдэущтэу зэхахына? Тхьэми цӏыфхэр къымыгъакӏохэмэ сыдэущтэу ахэмэ Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур агъэӏуна? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, къэбарышӏур зыгъэӏурэ цӏыфхэм алъакъохэр сыдэу дахэха! Ау щытми, къэбарышӏум едэӏунхэу цӏыф пстэуми адагъэп. Сыда пӏомэ пегъымбар Исайас мырэущтэу къыӏуагъ. Зиусхьан, къэбарышӏоу дгъэӏугъэр хэта зышӏошъ хъугъэр? Арэущтэу къэбарышӏур зэрэзэхахырэмкӏэ цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэ мэхъу, зыгорэм Тхьэм игущыӏэхэр зэригъэӏухэрэмкӏи а къэбарышӏур зэхахы. Ау сэ сэупчӏэ, къэбарышӏур зэхамыхыгъэу ара? Хьау, боу зэхахыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, къэбарышӏур зыгъэӏугъэмэ амакъэ чӏылъэм тыдэкӏи цӏыфхэм щызэхахыгъ, ягущыӏэхэри чӏылъэм ыкъуапэхэм анэсыгъэх. Джыри зэ сэ сэупчӏэ. Израиль цӏыфхэм къэбарышӏур къагурымыӏуагъэу ара? Хьау, боу къагурыӏуагъ, сыда пӏомэ Тхьэм ыцӏэкӏэ пегъымбар Мусэ апэрэу къыӏуагъ. Зы лъэпкъ горэм щымыщхэм шъуязгъэшъугъощт. Зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэ лъэпкъми шъуфэзгъэгубжыщт. Етӏанэ Тхьэм ыцӏэкӏэ пегъымбар Исайас гушхоныгъэкӏэ къыӏуагъ. Къыслъымыхъугъэ цӏыфхэм сыкъагъотыгъ, къыскӏэмыупчӏагъэхэми зязгъэлъэгъугъ. Ау израиль лъэпкъым ехьылӏагъэу мырэущтэу къеӏо, Къысэмыдэӏурэ лъэпкъ къаигъэр къысэшӏужьыным пае мэфэ реным сӏэхэр фэсщэигъэх. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Тхьэм израиль лъэпкъым гукӏэгъу къызэрэфишӏырэр. Етӏанэ сэупчӏэ, Тхьэр ежь ылъэпкъ фэмыежьы хъугъа? Хьау, ар хъухэщтэп. Сыда пӏомэ сэри израиль лъэпкъым сыщыщ, Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм сащыщ. Вениамин иунэгъо лъэпкъ сыщыщ. Шъыпкъэ, Тхьэм лъэпкъэу къыхихыгъэм фэмыежьэу хъугъэу щытэп. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу пегъымбар Иляс икъэбар зэрыт чӏыпӏэм ыдэжь итыр шъошӏэба? Иляс израиль цӏыфхэм яхьылӏагъэу Тхьэм ыпашъхьэ мырэущтэу ыӏуи щытхьаусыхагъ, Зиусхьан, уипегъымбархэр аукӏыгъэх, уикъурмэншӏыпӏэхэри зэхакъутагъэх, сэ сизакъоу сыкъэнагъ, спси ыуж итых. Ау Тхьэм Иляс сыда къыриӏожьыгъэр? Тхьэ нэпцӏэу Ваал ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ мытӏысыгъэхэу цӏыф минибл къызфэзгъэнагъ. Джыри арэущтэу щыт. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ ежьым къыхихыгъэхэу цӏыф куп къэнагъэхэу щыӏэх. Тхьэм ахэр къыкӏыхихыгъэхэр ынэшӏу къызэрэщифэрэр ары. Ахэмэ ӏофышӏухэу ашӏагъэхэм яӏоф ащ хэлъэп, армырмэ Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ нэшӏу щыфэныгъэ хъужьырэп. Сыд етӏанэ, израиль лъэпкъыр зылъыхъугъэр агъотыгъэп, ау Тхьэм къыхихыгъэ цӏыф купым агъотыгъ. Къэнагъэхэр гуркъэхэу хъугъэх, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Тхьэм ахэмэ агухэм гулъытэ ямыӏэу ыгъэхъугъэх, анэхэми амылъэгъоу, атхьакӏумэхэми зэхамыхэу ыгъэхъугъэх, непэрэ мафэм нэсыфэ. Пачъыхьэ Даути къыӏуагъ. Ахэмэ яешхэ-ешъошхо лъахъи, хъытыуи, ахэр зыгъэлъэпэорэ мыжъуи афэрэхъу. Тхьэм яфэшъуашэ арерэгъэпщыныжь. Ахэмэ амылъэгъушъунэу Тхьэм анэхэр ерэгъэушӏункӏых, егъашӏэми атхыцӏэхэр ерэуфэх. Хымэ лъэпкъхэр мыкӏодхэу Тхьэм къызэригъэнэжьхэрэр. Арышъ, сэупчӏэ, джуртхэр зэлъэпаохэм тефэпагъэха? Хьау, ар хъухэщтэп. Ау джуртхэр гъогу занкӏэм зэрэтекӏыгъэхэм пае нэмыкӏырэ лъэпкъхэр мыкӏодхэу къэнэжьынхэу Тхьэм гъогу афишӏыгъ, джуртхэр ахэмэ аригъэшъугъунхэм пае. Джуртхэр гъогу занкӏэм зэрэтекӏыгъэхэм пае дунаим тет нэмыкӏырэ цӏыфхэм шӏубэ агъотыгъ, джуртхэми яӏоф къызэрадэмыхъугъэм пае нэмыкӏырэ лъэпкъхэм шӏубэ агъотыгъ. Арышъ, джуртхэу мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьыщтхэм япчъагъэ зикъукӏэ, сыдэу шӏуба ащ къыхэкӏыщтыр! Джы шъо, хымэ лъэпкъхэм, сыкъыжъудэгущыӏэ. Шъо, хымэ лъэпкъхэм, шъуиапостолэу сызэрэхъугъэм пае, сиӏоф сэгъэлъапӏэ. Сиӏоф зыфэзгъэлъапӏэрэр сэ слъэпкъ щыщхэр шъо хымэ лъэпкъхэм шъуязгъэшъугъунышъ, ахэмэ ащыщхэу зы куп мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьынхэу ары. Сыда пӏомэ, Тхьэм джуртхэр ымыдэхэ зэхъум, дунаим тет нэмыкӏ цӏыфхэр ежьым ешӏужьыгъэхэу ыгъэхъугъэх. Ащыгъум Тхьэм джуртхэр джыри зэ зидэжьхэкӏэ сыд фэдэщт? Ар лӏагъэхэм ахэр къызэрахэтэджыкӏыжьхэрэм фэдэщт. Тхьацум иапэрэ ӏахьэ Тхьэм ратымэ, тхьацур зэкӏэри Тхьэм ий. Чъыгым ылъапсэ Тхьэм иемэ, чъыг къутамэхэри Тхьэм иех. Хатэм дэт зейтун чъыгым икъутамэхэм ащыщхэу заулэ Тхьэм гуикӏыкӏи, о шъофым ит зейтун чъыг къутамэм фэдэр адрэ къутамэхэм ачӏыпӏэ угуигъэуцуагъ. Хатэм дэт зейтун чъыгым икъутамэхэу къэнагъэхэм урягъусэу а чъыгым ылъапсэми ыпсыми яшӏуагъэ къыуагъэкӏы. Арышъ, Тхьэм а чъыгым гуикӏыкӏыгъэ къутамэхэм апашъхьэ ущымытхъужь. Узщытхъужьмэ, мыр зыщымыгъэгъупш. О уишӏуагъэ лъапсэм ебгъэкӏрэп, лъапсэм ишӏуагъэ о къыуегъэкӏы нахь. Ащыгъум о къысэпӏонкӏи мэхъу, чъыгым сэ сыгуигъэуцонэу а къутамэхэр Тхьэм чъыгым гуикӏыкӏыгъэх. Шъыпкъэ, ахэмэ шӏошъхъуныгъэ зэрямыӏэм пае Тхьэм чъыгым гуикӏыкӏыгъэх, ау о шӏошъхъуныгъэ зэрэуиӏэм пае пчӏыпӏэ укъенэ. Арышъ, зымыгъэпаг, щынагъуи зигъаӏ. Сыда пӏомэ хатэм дэт чъыгым икъутамэхэм Тхьэр ашъхьамысыгъэмэ, о къыпшъхьасыщта? Мары Тхьэм ишӏугъэрэ ипхъэшагъэрэ, игъогу текӏыгъэхэм афэпхъашэу щыт. Ау о Тхьэм ишӏугъэ зыхэмыгъэнмэ, ишӏугъэ къыплъигъэсыщт. Армырмэ ори а чъыгым уигукӏыкӏыщт. Джуртхэми яшӏошъмыхъуныгъэ ханэжьмэ, Тхьэм ахэри чъыгым гуигъэуцожьыщтых, сыда пӏомэ Тхьэм ахэр гуигъэуцожьынхэ ылъэкӏыщт. Шъо, хымэ лъэпкъхэр, шъофым ит зейтун чъыгым Тхьэм шъугуикӏыкӏи, хатэм дэт зейтун чъыгым шъугуигъэуцожьыгъ. Ащыгъум хатэм дэт зейтун чъыгым щыщ къутамэхэр, джуртхэр ары, ежьхэм ячъыг гуигъэуцожьынхэу Тхьэмкӏэ нахь къинына? Тхьэм Израил лъэпкъым ежь ыдэжь къызэригъэгъэзэжьырэр. Сшыхэр, ӏушыщэу шъузышӏомышӏыжьыным пае, мы шъэфыр шъумышӏэу шъущытынэу сыфаеп. Хымэ лъэпкъхэм ащыщхэу Тхьэм игъогу техьащтхэм япчъагъэ екъуфэ, Израил лъэпкъым щыщ купым гуркъагъэ яӏэу Тхьэм ыгъэхъугъэх. Арэущтэу Израил лъэпкъыр зэкӏэ мыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт, игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьыщтыр Сион къалэм къыдэкӏыщт. Ар къызыкӏокӏэ бзэджагъэр Якъубэ ылъэпкъ хигъэкӏодыкӏыжьыщт. Етӏанэ Тхьэм ыӏуагъ, Мы зэзэгъыныгъэр ары сэррэ ахэмрэ тазыфагу дэслъхьащтыр япсэкӏодхэр затесхыжьхэкӏи. Джуртхэм къэбарышӏур зэрамыдагъэм пае, шъо шъуишӏуагъэ а ӏофым къыхэкӏэу Тхьэм ипый хъугъэх. Ау Тхьэм джуртхэр къызэрэхихыгъэхэм пае ахэр шӏу елъэгъух ятэжъышхохэм яхьатыркӏэ. Сыда пӏомэ Тхьэм цӏыфхэм тынхэр заритхэкӏэ, ибынхэм ащыщ хъунхэуи зяджэкӏэ, арэущтэу зэришӏагъэм фыкӏэгъожьырэп. Шъо, хымэ лъэпкъхэр, Тхьэм шъуедэӏущтыгъэп, ау израил лъэпкъыр Тхьэм зэремыдэӏугъэм пае, джы Тхьэм шъо гукӏэгъу къышъуфишӏыгъ. Ащ фэдэу джы джуртхэр Тхьэм едэӏухэрэп шъо гукӏэгъоу къышъуфишӏыгъэмкӏэ Тхьэм ахэми гукӏэгъу къафишӏыным пае. Сыда пӏомэ Тхьэм цӏыф пстэури мыдэӏоныгъэм хэтхэу къыгъэнагъэх, ахэмэ зэкӏэмэ гукӏэгъу къафишӏыным пае. Тхьэм ишӏугъэшхо, изэхэшӏыкӏыныгъэшхо, ишӏэныгъэшхо сыдэу инха! Игухэлъышхохэр зыми зэхифын ылъэкӏыщтэп. Иӏофхэм аужы зи ихьан ылъэкӏыщтэп. Хэта Зиусхьаным ыгу илъыр зышӏэрэр? Хэта ащ упчӏэгъу фэхъурэр? Хэта Тхьэм зыгорэ езытыгъэр, Тхьэм ащ тын къыритыжьынэу? ӏоф пстэури Тхьэм ыӏэ къикӏыгъ, илъэкӏыныгъэкӏи ищытхъушхо паий ӏоф пстэури щыӏ. Мыкӏодыжьын щытхъушхор Тхьэм ий. Амин. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Христос тыгухэм арылъэу тызэрэзекӏон фаер. Арышъ, Тхьэм гукӏэгъу къызэрэтфишӏыгъэм пае инэу сышъолъэӏу. Тхьэм ыгу зэӏурэ къурмэныпхъэ псаоу къурмэныпхъэ лъапӏэм фэдэу зешъут. Ары гурэ псэрэкӏэ Тхьэр зэрэжъугъэлъэпӏэн фаер. Мы лъэхъаным ихабзэхэмэ шъукъыращэкӏэу шъущымыт. Ау Тхьэм шъугухэм арылъхэр зэрерэхъокӏых, шэнышӏу шъуиӏэным пае. Арэущтэу шъушӏымэ, Тхьэр зыфаер къыжъугурыӏощт, дэгъур зыфэдэри, Тхьэм ыгу зэӏурэри, щыкӏагъэ зимыӏэ икъугъэр зыфэдэри къыжъугурыӏощт. Тхьэм ынэшӏу сэ къызэрэсщифагъэм пае шъуащыщэу хэти есэӏо, узышӏомышӏыжь ыкӏи зымыгъэин. Шӏошъхъуныгъэу Тхьэм о къыпфигъэшъошагъэм ишапхъэ тетэуи гурыӏоныгъэкӏэ зэплъыжь. Сыда пӏомэ тпкъы щыщхэр бэ, ау ахэмэ зэкӏэмэ ӏофхэу ашӏэхэрэр зэп. Джащ фэдэу тэри бэ тэхъу пэтми, Христос тыгухэм зэрарылъым пае зы зыпкъы закъо тэхъу, хэт пэпчъи адрэхэм ащыщ. Тхьэм ынэшӏу хэти къызэрэщифагъэм елъытыгъэу лъэкӏыныгъэ зэфэшъхьафхэр тиӏэх. Тхьэм игущыӏэхэр зыгорэм ыгу къырилъхьэхэу, ахэр къыӏонхэу лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, а цӏыфым шӏошъхъуныгъэу иӏэм тетэу Тхьэм игущыӏэхэр къерэӏох. Цӏыфхэм ишӏуагъэ аригъэкӏынэу Тхьэм зыгорэм лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, а цӏыфым ахэмэ ишӏуагъэ арерэгъэкӏ. Цӏыфхэм ӏофхэр аригъэшӏэнхэу Тхьэм зыгорэм лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, а цӏыфым ӏофхэр арерэгъашӏэх. Цӏыфхэр ыгъэгушхонхэу Тхьэм зыгорэм лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, ерэгъэгушхох. Иӏэр цӏыфхэм адигощынэу Тхьэм зыгорэм лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, игуапэу адерэгощ. Тхьамэтэнэу Тхьэм зыгорэм лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, егугъоу орэтхьамат. Цӏыфхэм гукӏэгъу афишӏынэу Тхьэм зыгорэм лъэкӏыныгъэ къыритыгъэмэ, гушӏуагъокӏэ гукӏэгъу аферэшӏ. Шӏулъэгъуныгъэр. Шъуишӏулъэгъуныгъэ шъыпкъэ орэхъу. Бзэджагъэм зыщышъудзый, дэгъугъэм ыуж шъуит. Зэкъошхэм фэдэу шӏу шъузэрэлъэгъу, шъушъхьэ зэрэшъулъытэрэм нахьи адрэхэр нахь шъулъытэх. Гуетныгъэшхо зижъугъэӏэ зэпыт. Зиусхьаным шъуфэлэжьэным гурэ псэрэкӏэ зешъут. ӏофхэу шъузщыгугъыхэу шъузпаплъэхэрэм шъуакӏэгушӏу. Гузэжъогъу шъухафэмэ, теубытэныгъэ зижъугъаӏ. Тхьэм шъуелъэӏу зэпыт, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм щыкӏагъэ яӏэмэ шъуадэӏэпыӏ, хьакӏэр жъугъэлъэпӏэнми шъупылъ. Къин шъозгъэщэчхэрэм Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу шъуелъэӏу. Ары сэӏо, ахэмэ шъуямыбгэу Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу шъуелъэӏу. Гушӏохэрэм шъуадэгушӏу, гъыхэрэми шъуадэгъ. Шъуигупшысакӏэ зы орэхъу, зышъумыгъэпаг, цӏыф цӏыкӏухэми ныбджэгъуныгъэ адэшъушӏ, шъузышӏомышӏыжь. Зыгорэм ибзэджагъэ бзэджагъэкӏэ шъупэмыгъокӏыжь. Цӏыф пстэуми шӏоу алъытэрэр зэрэшъушӏэным ыуж шъуит. Амал иӏэмэ, шъулъэкӏыщтым фэдизкӏэ цӏыф пстэуми шъузэгурыӏоным ыуж шъуит. Силъапӏэхэр, зыгорэм бзэджагъэ къышъуихымэ, бзэджагъэ ешъумыхыжь, ау Тхьэм цӏыфым ибзэджагъэ рерэгъэпщыныжь, сыда пӏомэ Зиусхьаным къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Цӏыфхэм ябзэджагъэ язгъэпщыныжьыщтыр сэры, яфэшъуашэ язгъэгъотыжьыщт. Арэущтэу уипый мэлакӏэ лӏэмэ гъашхэ, псыфалӏэ лӏэмэ егъашъу, сыда пӏомэ арэущтэу зыпшӏэрэм шӏомыкӏ плъыгъэхэр ышъхьэ теплъхьащтых. Бзэджагъэр зыптемыгъакӏоу шӏушӏэнымкӏэ бзэджагъэм текӏу. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Тетыгъо зиӏэхэм. шъуафэӏорышӏ. Хэти тетыгъо зиӏэхэм афэрэӏорышӏ, сыда пӏомэ Тхьэм ымыдэмэ, зыми тетыгъо иӏэ хъущтэп. Тетыгъо зиӏэхэу щыӏэхэр зыгъэнэфагъэр Тхьэр ары. Арышъ, тетыгъо зиӏэхэм апэуцурэ цӏыфыр Тхьэм ыгъэнэфэгъэ цӏыфхэр ары зыпэуцухэрэр. Арэущтэу зышӏыхэрэм мысагъэ зылъагъэсыжьы. Сыда пӏомэ шӏугъэ зышӏэхэрэр тетыгъо зиӏэхэм ащыщынэнхэу ящыкӏагъэп, бзэджагъэ зышӏэхэрэр ары ахэмэ ащыщынэн фаехэр. Тетыгъо зиӏэм ущымыщынэнэу уфая? Шӏугъэ шӏи, ар къыпщытхъужьыщт, сыда пӏомэ тетыгъо зиӏэм ишӏуагъэ къыуигъэкӏынэу Тхьэм фэлажьэ. Ау бзэджагъэ пшӏэмэ, ущыщынэн фае, сыда пӏомэ тетыгъо зиӏэм сэшхор хьаолыеу ыӏыгъырэп. Бзэджашӏэхэм яфэшъошэ къин атырилъхьанэу Тхьэм фэлажьэ. Арышъ, тетыгъо зиӏэхэм уафэӏорышӏэн зыкӏыфаер уифэшъошэ къиныр Тхьэм къыптырилъхьанымкӏэ узэрэщыщынэрэ закъор арэп, ахэмэ уафэӏорышӏэныр зэрэтэрэзыр угукӏэ зэрэпшӏэрэри ары. Ары хьакъулахь ахъщэр ахэмэ зыкӏяшъутырэр. Сыда пӏомэ тетыгъо зиӏэхэр а ӏофым пылъхэ зыхъукӏэ, Тхьэм фэлажьэх. Арышъ, цӏыф пстэуми яфэшъуашэ яшъутыжь. Хьакъулахьэу цӏыфхэм атыралъхьэрэр арыми, ар яшъутыжь. Хьакъулахьэу хьап-щыпхэм атыралъхьэхэрэр арыми, ари яшъутыжь. Гъэлъэпӏэныр арыми, гъэлъэпӏэн яшъухыжь, лъытэныгъэр арыми, лъытэныгъэ афэшъушӏыжь. Зэкъошхэм фэдэу шӏу шъузэрэлъэгъу. Шӏу шъузэрэлъэгъуным ичӏыфэ нэмыкӏэу зыми ичӏыфэ зытешъумыгъэлъ. Сыда пӏомэ зигъунэгъу шӏу зылъэгъурэм Тэурат хабзэм итхэр ыгъэцэкӏагъэх. Мы унашъохэу зинэ умышӏы, цӏыф умыукӏы, умытыгъу, нэмыкӏ цӏыфхэм пцӏы атемылъхь, хъопсэныгъэ мыхъун угу имыгъэлъ зыфаӏохэрэмрэ адрэ унэшъо пстэумрэ зэкӏэзыубытэрэр мы унашъор ары. О пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу лъэгъу. Зигъунэгъу шӏу зылъэгъурэм иягъэ ригъэкӏырэп. Арышъ, шӏулъэгъуныгъэ уиӏэмэ, хабзэм итхэр бгъэцэкӏагъэхэу мэхъу. Христос дунаим къызыкӏожьыщт мафэр къэблэгъагъ. Арышъ, арэущтэу шъузекӏу. Уахътэр къызнэсыгъэр шъошӏэ. Шъукъызщыущын фае сыхьатыр къэсыгъ. Сыда пӏомэ апэу шӏошъхъуныгъэ тиӏэ зыхъугъэ мафэм нахьи тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызигъэнэжьыщт мафэр джы нахь къытпэблагъэ хъугъэ. Чэщыр хэкӏотагъ, мафэри къэблэгъагъ. Арышъ, шӏункӏыгъэм иӏоф бзаджэхэр хэтэжъугъэнэжьых, нэфынэм иӏашэхэри къэтэжъугъаштэх. Мафэм инэфынэ щыпсэурэ цӏыфхэм афэдэу хабзэм тетэу тыжъугъэзекӏу, шъхьарытӏупщэу ешхэ-ешъошхорэ ешъонымрэ орэмыхъу, зинэ шӏэныр, мыхъомышӏэ псэукӏэр, зэщыхьаныр, шъугъоныр къэрэмыхъух. Ау Зиусхьанэу Исус Христос шъуишъуашэ фэдэу орэхъу, шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ ихъопсэныгъэ мыхъунхэми шъуафэмыӏорышӏ. Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь шы шъумыгъэмысэ. Шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэр пыдзы шъумышӏы, ишӏошъхэмкӏэ шъуемынэкъокъоу. Зы нэбгырэм сыд щыщи ышхынэу зэрэфитымкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏ, ау шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэм хатэм къыдакӏэхэрэм анэмыкӏ ышхырэп. Шхэрэм мышхэрэр зэримыпэсы хъущтэп. Мышхэрэми шхэрэр ыгъэмысэ хъущтэп, сыда пӏомэ Тхьэм а цӏыфри ыдагъ. О хэта ущыщ нэмыкӏ зыгорэм фэлажьэрэ бгъэмысэнэу? Ар гъогу тэрэзым тетми темытми ежь и Зиусхьан иӏофба? Ари тетыщт, сыда пӏомэ Тхьэм тыригъэтын ылъэкӏыщт. Зы цӏыфым мафэ горэ нахь егъэлъапӏэ, адрэ цӏыфми мафэхэр зэфэдэхэу елъытэх. Хэти ежь ыгукӏэ зэрэтеубытагъэм тетэу зекӏон фае. Мафэ горэ зыгъэлъапӏэрэм Зиусхьаным лъытэныгъэ фишӏынэу а мафэр егъэлъапӏэ. Зымыгъэлъапӏэрэми Зиусхьаным лъытэныгъэ фишӏынэу арэущтэу ешӏы. Сыд щыщи зышхырэми Зиусхьаным лъытэныгъэ фишӏынэу ешхы, сыда пӏомэ ышхырэм пае Тхьэм щытхъу фешӏы. Мышхэрэми Зиусхьаным лъытэныгъэ фишӏынэу арэущтэу ешӏы, ащи Тхьэм щытхъу фешӏы. Цӏыф зи ежь ышъхьэ закъо пае псэурэп. Джащ фэдэу цӏыф зи ежь ышъхьэ закъо пае лӏэрэп. Тыпсэуми, Зиусхьаным тыфэпсэу, тылӏэми, Зиусхьаным тыфэлӏэ. Арышъ, тыпсэуми, тылӏэми, Зиусхьаным тырий. Христоси лӏи, лӏагъэхэмэ къахэтэджыкӏыжьи, псэужьыгъ. Зыфэпсэужьыгъэр псэухэмрэ лӏагъэхэмрэ я Зиусхьанэу хъуныр ары. О пшы сыда зыкӏэбгъэмысэрэр? Е о пшы сыд пае зэмыпэсра? Тэ пстэури Тхьэм ихьыкум тӏысыпӏэ лъапӏэ ыпашъхьэ тиуцон фае, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Сэ сыпсау, къеӏо Зиусхьаным, сапашъхьи цӏыф пстэуми алъэнгуаджэхэр щауфэщтых, сыдрэ бзэгуми сызэрэ Тхьэр къыӏощт. Арэущтэу тэ пстэури Тхьэм ыпашъхьэ тихьанышъ, ащ пэгъокӏ гущыӏэ еттын фае. Шъо шъуилажьэкӏэ шъушы псэкӏод ерэмышӏ. Арышъ, тэ тызэрэгъэмысэн фаеп. Ау зыгъэлъэпаорэ мыжъо е псэкӏодшӏэным фыдэзыхьыхырэ ӏоф горэ шъушы игъогу тешъумылъхьанэу тешъуубытэн фае. Зиусхьанэу Исус сыгу зэрилъым пае зы шхын горэ зэрэмыхьарамыр сэшӏэ, сицыхьи телъ. Ау зыгорэм хьарамэу елъытэмэ, ежьымкӏэ хьарамэу мэхъу. О шхынэу пшхырэм пае пшы ыгу къебгъаомэ, шӏулъэгъуныгъэм тетэу узекӏожьырэп. О шхынэу пшхырэмкӏэ пшэу Христос зыфэлӏагъэр умыгъэкӏоды. Шъо дэгъоу шъулъытэрэр цӏыфхэм дэеу алъытэнэу орэмыхъу. Сыда пӏомэ Тхьэм и Тетыгъошхо иӏофхэр зэхьылӏагъэхэр шхынымрэ ешъонымрэ арэп, шъыпкъагъэр, гупсэфыныгъэр, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ дэжь къикӏырэ гушӏуагъор ары нахь. Цӏыфэу Христос арэущтэу фэлажьэрэм Тхьэм ыгу еӏу, цӏыфхэми ар ягуапэ. Арышъ, зэзэгъыныгъэ къэзыхьырэ ӏофхэми, гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ зэрэдгъотырэ ӏофхэми ауж тижъугъэт. Шхыным пае Тхьэм иӏоф умыгъэкӏоды. Шхын пстэури хьалэл, ау шхынэу о пшхырэмкӏэ зыгорэм игъогу зыгъэлъэпаорэ мыжъо теплъхьэмэ, псэкӏод мэхъу. Лы умышхынри, сэнэпс уемышъонри, о пшы игъогу зыгъэлъэпаорэ мыжъо тезылъхьэрэ ӏоф упымылъынри, е псэкӏодшӏэным фыдэзыхьыхырэ ӏофым упымылъынри шӏу, ащ фэдэ о пшы ымылъэкӏыжьэу зышӏэрэ ӏофым упымылъынри шӏу. Мы ӏофхэм яхьылӏагъэу шӏошъхъуныгъэу уиӏэр Тхьэмрэ орэ шъуазыфагу дэлъэу орэхъу. Шхынэу ышхырэм пае зызымыгъэмысэжьырэр сыхьатмафэ ежьагъ. Ау шхынэу ышхырэр зэрэхьалэлымкӏэ гуцафэ ышӏэу шхэрэм шӏошъхъуныгъэ имыӏэу зэрэшхэрэм пае Тхьэм егъэмысэ, сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэ тимыӏэу сыд щыщэу тшӏэрэр псэкӏод мэхъу. Паул Тхьэм щытхъушхо зэрэфишӏырэр. Сэ сикъэбарышӏоу, Исус Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏоу згъэӏурэм тетэу, къэбарэу мыухыжьын лъэхъанэхэм къащегъэжьагъэу Тхьэм шъэфэу къыгъэнагъэу, ау джы къыгъэнэфагъэм тетэу Тхьэм шъугухэр ыгъэпытэнхэ ылъэкӏыщт. Джы Тхьэу мыкӏодыжьыщтым иунашъокӏэ пегъымбархэм атхыгъэхэм а къэбарыр къагъэнэфагъ. Тхьэм фэлажьэхэрэм лъэпкъ пстэуми Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъунышъ, ежьым едэӏунхэм пае а къэбарыр арагъэӏугъ. Зэхэшӏыкӏыныгъэшхо зиӏэ Тхьэ закъом Исус Христос ышӏэгъэ ӏофхэм пае щытхъушхор ий. Амин. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Тэ тшъхьэ изакъо арэп, тигъунэгъуи ары тишӏуагъэ зэдгъэкӏын фаер. Тэ шӏошъхъуныгъэшхо зиӏэхэр тишӏуагъэ ыуж тимытэу, шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэхэм яхьылъэхэмкӏэ ӏэпыӏэгъу тафэхъун фае. Тэ тщыщэу хэти игъунэгъу шӏу ригъэгъотызэ ыгъэрэзэн фае, гурэ псэрэкӏи нахь лъэкӏыныгъэ ригъэгъотын фае. Сыда пӏомэ ежь Христоси ежь ишӏуагъэ зэригъэкӏыжьыгъэп, ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, О си Тхьэ, Къыохъоныгъэхэу къэӏуагъэхэр сэ къыстефагъэх, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт пстэури зыфатхыгъэр шъыпкъагъэр тагъэшӏэныр ары. Арышъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм теубытэныгъэрэ гушхоныгъэрэ тиӏэ агъэхъузэ, Тхьэм ӏэхьышӏур къызэрэтлъигъэсыщтым тыщагъэгугъы. Теубытэныгъэрэ гушхоныгъэрэ къытэзытырэ Тхьэм зы гупшысакӏэ шъуиӏэу Христос Исус игъогу шъурыкӏоу шъуерэгъэпсэу. Арэущтэу Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ зыгу-зыпсэу шъужэ къыдэкӏызэ щытхъу фэшъушӏыщт. Арэущтэу шъо Христос шъузэридагъэм фэдэу шъори зым зыр ыдэн фае, цӏыфхэм Тхьэм ищытхъу ашӏыным пае. Сыда пӏомэ сэ сэӏо, джуртхэм ишӏуагъэ аригъэкӏынэу Исус Христос къэкӏуагъ. Ахэмэ ишӏуагъэ аригъэкӏынэу къызфэкӏуагъэр тятэжъышхохэр Тхьэм къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр Исус къызэригъэшъыпкъэжьхэрэмкӏэ Тхьэм ишъыпкъагъэ аригъэлъэгъунэу ары. Ащ нэмыкӏэуи Исус ишӏуагъэ ахэмэ аригъэкӏынэу къызфэкӏуагъэр хымэ лъэпкъхэм Тхьэм игукӏэгъуныгъэ пае щытхъу фаригъэшӏыныр ары. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Ащ пае о си Зиусхьан хымэ лъэпкъхэм сахэтэу уищытхъу сшӏыщт, щытхъу орэдхэри о пцӏэкӏэ къэсӏощтых. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэуи арыт. Шъо хымэ лъэпкъхэр Тхьэм ылъэпкъ шъуригъусэу шъугушӏу. Мырэущтэуи арыт. Шъо хымэ лъэпкъ пстэуми Зиусхьан ищытхъу шъушӏы, шъо лъэпкъ пстэуми ищытхъу шъушӏы. Пегъымбар Исайяси мырэущтэу къыӏуагъ. Иессе къытехъукӏыщт бын лъапӏэр къэкӏонышъ, хымэ лъэпкъхэмэ тхьаматэ афэхъущт. Хымэ лъэпкъхэр ащ щыгугъыхэу пэплъэщтых. Ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэшъуиӏэм пае Тхьэу ӏахьышӏур ежьым къызэрэтлъигъэсыщтым тыщызыгъэгугъырэм гушӏогъошхорэ гупсэфыныгъэшхорэ шъугухэм къарерэлъхьэх. Ежьым Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ шъугухэм щыгугъыныгъэшхо арыз хъуным пае. Паул гушхоныгъэ хэлъэу тхэнэу зыкӏэхъурэр. Сшыхэр, шъугухэм шӏугъэшхо зэрарылъымкӏи, шӏэныгъэшхо зэрэшъуиӏэмкӏи, зым зым ӏофхэр ригъэшӏэнхэ зэрилъэкӏырэмкӏи цыхьэ къышъуфэсэшӏы. Ау щытми мы ӏофхэр шъугу къэзгъэкӏыжьынхэу чӏыпӏэ-чӏыпӏэу гушхоныгъэ хэлъэу къышъуфэсэтхы. Гушхоныгъэ хэлъэу зыкӏэстхырэр хымэ лъэпкъхэм адэжь Исус Христос сыфэлэжьэнэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ сызэригъэнэфагъэр ары. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ къэбарышӏур згъэӏузэ, дин пэщэ ӏоф сэшӏэ. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ къэбарышӏур зыфэзгъэӏурэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ хымэ лъэпкъхэм агухэр зэригъэкъэбзэжьыгъэхэм пае, ахэр Тхьэм ыгу зэӏурэ къурмэныпхъэм фэдэу хъунхэр ары. Исус Христос сыгу илъэу ӏофэу Тхьэм фэсшӏагъэм сыщэгушӏукӏы. Сэ сигущыӏэхэмкӏи ӏофхэу сшӏагъэхэмкӏи нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэмрэ ӏофышхоу гъэшӏэгъонхэмрэ ялъэкӏыныгъэкӏи, Тхьэм Псэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи, хымэ лъэпкъхэр Тхьэм езгъэдэӏунхэу Христос ӏофхэу сигъэхъагъэхэм анэмыкӏ сытегущыӏэнэу сытегушхорэп. Арэущтэу Ерусалим щегъэжьагъэу Иллирик хэкум нэсыфэ Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур тыдэкӏи цӏыфхэм икъугъэу щязгъэӏугъ. Нэмыкӏ цӏыф горэм ыгъэуцугъэ лъапсэм сиӏоф тесымыгъэуцоу Христос ыцӏэ зыщамышӏэгъэ чӏыпӏэмэ къэбарышӏур зэращызгъэӏуным ренэу ыуж ситыгъ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Ежьым икъэбар зынэмысыгъэхэм ежьыр алъэгъущт, икъэбар зэхэзымыхыгъэхэми зэхашӏыкӏыщт. Рим къэлэшхом кӏонэу Паул ыгу зэрэхэлъыгъэр. Джары шъуадэжь сыкӏонэу бэрэ ыуж ситыгъэ пэтми, къыкӏыздэмыхъугъэр. Ау джы мы лъэныкъом сэркӏэ ӏоф щымыӏэжьэу, илъэсыбэ хъугъэу шъуадэжь сыкъэкӏонэу сызэрэфэягъэм паи, Испание хэгъэгум сыкӏо зыхъукӏэ шъуадэжь сыкъэкӏощт. Сыда пӏомэ сигъогукӏэ сыкъышъухэхьанышъ, шъуслъэгъунэуи, шъуиныбджэгъугъэ сыгу ыгъэпсэфынышъ, сигъогукӏэ ӏэпыӏэгъу шъукъысфэхъунэуи сыщэгугъы. Джы Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ӏэпыӏэгъу зэрафэхъущт ахъщэр афэсхьызэ, Ерусалим сыкӏонэу сыгу хэлъ. Сыда пӏомэ хэкухэу Македониерэ Ахаерэ ащыпсэурэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Ерусалим дэсхэм ахэт тхьамыкӏэхэм ӏэпыӏэгъу афэхъухэзэ, ахъщэ зэхадзынэу ягуапэу аухэсыгъ. ӏэпыӏэгъу афэхъунхэу ягуапэу аухэсыгъ, адэӏэпыӏэнхэуи япшъэрылъ. Сыда пӏомэ Тхьэм джуртхэр зэригъэгугъэгъэ ӏахьышӏум щыщ хымэ лъэпкъхэми яӏэ хъугъэ. Арышъ, хымэ лъэпкъхэми мы дунаим иӏахьышӏоу яӏэмкӏэ яшӏуагъэ джуртхэм арагъэкӏын фае. А пшъэрылъыр згъэцакӏэзэ ахъщэу зэхадзагъэр Ерусалим дэсхэм заӏэкӏэслъхьэ ужым шъуадэжькӏэ сикӏынышъ, етӏанэ Испанием сыкӏощт. Шъуадэжь сыкъызыкӏокӏэ, Христос ынэшӏу щыфэныгъэшхом сыригъусэу сыкъызэрэкӏощтыр сэшӏэ. Сшыхэр, мыщкӏэ сышъолъэӏу, ти Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэкӏи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏырэ шӏулъэгъуныгъэм паий гъусэ шъукъысфэхъуи, шъугу етыгъэу Тхьэм шъукъысфелъэӏу. Иудей хэкум ис шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм Тхьэм сащиухъумэнэуи, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Ерусалим дэсхэм ӏэпыӏэгъу зэрафэхъун ахъщэу афэсхьыщтым агу еӏунэуи шъуелъэӏу. Джащыгъум, Тхьэм ыӏомэ, гушӏуагъокӏэ шъуадэжь сыкъэкӏонышъ, сышъуигъусэу зызгъэпсэфыжьыщт. Гупсэфыныгъэ къытэзытырэ Тхьэр шъуерэгъус. Амин. Япшӏыкӏухэнэрэшъхь шӏуфэс ехыныр. Тшыпхъоу Фивэ зыцӏэу Кенкрей къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм ӏэпыӏэгъу фэхъурэм шъуапашъхьэ сэ къыщыщытхъунэу сыфай. Зиусхьаныр ащ ыгу зэрилъым пае, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм зэрарагъэблэгъэн фаем фэдэу ежъугъэблагъи, ищыкӏагъэмкӏи ӏэпыӏэгъу шъуфэхъу, сыда пӏомэ цӏыфыбэмэ сэри сахэтэу ар ӏэпыӏэгъу къытфэхъугъ. Прискиллэрэ Акилэрэ сигъусэхэу Исус Христос фэлажьэхэрэм аӏапэхэр сфэшъубытыжьых. Ахэмэ сэ спсэ мыкӏодэу къагъэнэжьыным пае ежьхэм апсэ шъхьасыжьыгъэхэп. Ахэмэ щытхъу афэзышӏырэр сэ сизакъоп, хымэ лъэпкъхэм ячылыс зэӏукӏэ пстэури ары. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу яунэ щызэрэугъоихэрэм аӏапэ сфэшъубытыжь. Шӏу слъэгъурэ Епенет ыӏапэ сфэшъубытыжь. Ахаие хэкум апэрэу Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэр ары. Мерэмэу бэрэ къытфэлэжьагъэм ыӏапэ сфэшъубытыжь. Сиунэкъощхэу хьапсым Къыздычӏэсыгъэ Андроникрэ Юныйрэ аӏапэ сфэшъубытыжь. Ахэр апостол цӏэрыӏохэм ащыщых. Сэ сапэкӏэ ахэмэ Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Христос зыгу илъэу шӏу слъэгъурэ Амплий ыӏапэ сфэшъубытыжь. Урбанэу тигъусэу Христос фэлэжьагъэмрэ шӏу слъэгъурэ Стахийрэ аӏапэ сфэшъубытыжь. Христос зыгу илъэу Тхьэм зишъыпкъагъэ ыгъэунэфыгъэ Апеллес ыӏапэ сфэшъубытыжь. Аристовул иунагъо щыщхэм аӏапэ сфэшъубытыжь, сиунэкъощ Иродион ыӏапэ сфэшъубытыжь, Зиусхьаныр зыгу илъхэу Наркис иунагъо щыщхэм аӏапэ сфэшъубытыжь. Зиусхьаным боу фэлэжьэрэ бзылъфыгъэхэу Трифенэрэ Трифосэрэ аӏапэ сфэшъубытыжь. Етӏани Зиусхьаным боу фэлэжьэгъэ бзылъфыгъэу Персидэу шӏу тлъэгъурэм ыӏапэ сфэшъубытыжь. Руфэу Зиусхьаным къыхихыгъэмрэ ащ янэу сянэ фэдэу щытымрэ аӏапэ сфэшъубытыжь, Асинкрит, Флегон, Ерм, Патров, Ермий, ахэмэ ягъусэхэу адрэ шыхэм аӏапэ сфэшъубытыжь. Филолог бзылъфыгъэ Юлие, Нерей, ащ ышыпхъу Олимпан, ахэмэ ягъусэхэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэ пстэум аӏапэ сфэшъубытыжь. Гукъэбзагъэкӏэ ӏаплӏ зэшъущэкӏэу шӏуфэс зэшъухыжь. Христос ичылыс зэӏукӏэ пстэуми шӏуфэс къышъуахыжьы. Сшыхэр, тишӏошъхъуныгъэ тигъашӏэрэ ӏофхэм къапэуцухэзэ, шъузэгурызымыгъаӏохэу цӏыфхэу адрэ цӏыфхэр гъогу занкӏэм тезыгъэкӏыхэрэм защышъуухъумэнэу сышъолъэӏу. Ахэмэ защышъудзый, сыда пӏомэ ащ фэдэ цӏыфхэр ти Зиусхьанэу Исус Христос фэлажьэхэу щытхэп, ахэр зыфэлажьэхэрэр аныбэхэр ары. Гъэшӏуабзэмкӏи гущыӏэ дахэхэмкӏи цӏыф къызэрыкӏохэр дахьыхых. Къэбарышӏум шъузэредэӏурэм икъэбар цӏыф пстэуми зэхахыгъ. Сэ сыкъышъущэгушӏукӏы, ау шӏугъэр зыфэдэр зэхэшъушӏыкӏынэуи, бзэджагъэ зи шъушъхьэ къимыхьанэуи сыфай. Гупсэфыныгъэр Къытэзытырэ Тхьэм бэмышӏэу шэйтаныр шъулъэкъо чӏэгъ чӏышъуигъэщытӏахьыщт. Ти Зиусхьанэу Исус ынэшӏу къышъущереф. Амин. Къыздэлажьэрэ Тимофей, сиунэкъощхэу Луцый, Ясон, Сосипатрэ шӏуфэс къышъуахыжьы. Тертиеу Паул мы тхылъыр зэригъэтхыгъэр сэры. Зиусхьаныр сыгу илъэу шӏуфэс къышъосэхыжьы, Гаеу сэ Паул сибысымыми, чылыс зэӏукӏэм зэкӏэми ибысымыми шӏуфэс къышъуехыжьы. Къалэм иахъщэ зыӏэ илъ Ерастрэ тшы Квартрэ шӏуфэс къышъуахыжьы, ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу шъо пстэуми къышъущерэф. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь, шӏуфэс ехынымрэ Тхьэм ищытхъу шӏыгъэнымрэ. Сэ сы Паул, Тхьэр фэягъэти, Исус Христос иапостол сыхъунэу къысэджагъ. Тэ тшы Сосфен сигъусэу мы тхылъыр сэтхы. Зыфэстхыхэрэр шъо цӏыфхэу Коринф къалэм ичылыс зэӏукӏэ щыщхэр ары. Тхьэм Христос Исус шъугухэм арылъынэу шъуигъэнэфагъ, тыдэкӏи ти Зиусхьанэу Исус Христос елъэӏурэ цӏыф пстэуми шъурягъусэу ежьым ицӏыф лъапӏэхэм ащыщ шъухъунэу къышъоджагъ. Христос ахэми тэри ти Зиусхьан. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Христос шъугухэм зэрарылъымкӏэ Тхьэм ынэшӏу къызэрэшъущифагъэм пае Тхьэм ищытхъу сэшӏы зэпыт. Сыда пӏомэ Христос шъугухэм зэрарылъымкӏэ лъэныкъо пстэумкӏи Тхьэм ынэшӏу къышъущифагъ. Лъэныкъо пстэумкӏи зэхэшъушӏыкӏынэуи шъукъэгущыӏэнэуи лъэкӏыныгъэ къышъуитыгъ, сыда пӏомэ тэ шыхьатныгъэу Христос фэтшӏыгъэм шъугухэм лъапсэ афишӏыгъ. Арэущтэу зэрэщытым пае ти Зиусхьанэу Исус Христос къызылъэгъожьыщт мафэм шъупаплъэзэ, тынхэу Тхьэм ибынхэм аритхэрэм ащыщэу шъуимыӏэу зи щыӏэп. Ти Зиусхьанэу Исус Христос къызылъэгъожьыщт мафэм ыдэжь зыми шъузэригъэмысэн зи щымыӏэу кӏэухым нэсы гъогу занкӏэм пытэу шъутыригъэтыщт. Тхьэр шъыпкъэ, ежьыр ары Ыкъоу Исус Христосэу ти Зиусхьан гъусэу шъуфыщытынэу къышъоджагъэр. Чылыс зэӏукӏэм щыщхэр зэрэзэгурымыӏуагъэхэр. Сшыхэр, шъо пстэури шъузэгурыӏонэуи, куп-купэу шъузэрэмыгъэхъоу, зыгу-зыпсэу шъущытынэуи ти Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэкӏэ сышъолъэӏу. Сшыхэр, шъузэрэзэгурымыӏорэр бзылъфыгъэу Хлой иунагъо щыщхэм сагъэшӏагъэ. Сэ зыфасӏорэр мыры, шъуащыщэу зыгорэм еӏо, Сэ Паул икуп сыщыщ. Нэмыкӏ горэми еӏо, Сэ Аполлос икуп сыщыщ, етӏанэ нэмыкӏ горэми еӏо, Сэ Кифэ икуп сыщыщ, етӏанэ нэмыкӏ горэми еӏо, Сэ Христос икуп сыщыщ. Христос гощыгъэ хъугъа? Паул ара шъощ пае къащым тыраӏулӏагъэр? Хьаури сэ Паул сцӏэкӏэ шъуаумэхъыгъа? Криспрэ Гайрэ анэмыкӏэу шъуащыщэу зи зэрэсымыумэхъыгъэмкӏэ Тхьэм щытхъу фэсэшӏы. Арэущтэу сэ сцӏэкӏэ шъуаумэхъыгъэу зыми къыӏон ылъэкӏыщтэп. Шъыпкъэ, Стефан иунагъо щыщхэри сыумэхъыгъэх, ащ нэмыкӏэу зыгорэ сыумэхъыгъэмэ сшӏэрэп. Сыда пӏомэ Христос сыкъызфигъэкӏуагъэр цӏыфхэр сыумэхъынхэу арэп, къэбарышӏур язгъэӏунэу ары нахь. Ау цӏыфхэм зэхэшӏыкӏыныгъэу зыфаӏорэр зыхэлъ гущыӏэхэмкӏэ арэп. Арэущтэу щымытмэ, Христос къащым зэрэкӏэрылӏыхьагъэм икъэбар лъэкӏыныгъэу хэлъыр кӏодыжьыщтыгъ.